ស្រីមុំយោះជំរាបសួរលោកគ្រូពីចម្ងាយតើគួរធ្វើយ៉ាងណាឲ្យយើងមានទំនុកចិត្តនិងភាពជឿជាក់ចំពោះខ្លួនឯងខ្ញុំដូចជាកើតការខ្វះទំនុកចិត្តក្រោយពីមានចំនួននឹងគេមកតែយើងមិនមែនជាអ្នកខុសទេគឺគេបំពានយើងតែហេតុអីខ្ញុំមានចិត្តដូចជាកើតចិត្តខ្វះទំនុកចិត្តជាមួយខ្លួនឯងទៅវិញសូមលោកគ្រូជួយផ្ដល់យោបល់ហ្នឹងហើយការស្ទាក់ស្ទើរការរវើរវាយខ្វះលំនឹងផ្លូវចិត្តព្រោះតែចិត្តមិនបានអប់រំជារឿងធម្មតាអញ្ចឹងបើស្រីមុំយោះចង់យល់ឲ្យច្បាស់បន្តិចកុំតាន់អើចង់ធ្វើឲ្យចិត្តយ៉ាងនេះធ្វើឲ្យចិត្តយ៉ាងនោះគឺគួរតែបានយល់ពីចិត្តនឹងឲ្យបានច្បាស់ហើយនឹងយើងយល់ថាស្អីកុសលស្អីជាអកុសលនឹងឲ្យបានច្បាស់ពីព្រោះមានពេលខ្លះយើងថាគេអ្នកខុសហ្នឹងគឺគេបំពានយើងអីចឹងទៅណាហ្នឹងវានៅមានគេមានយើងអញ្ចឹងទៅអត់បានយកការគិតពិចារណាហ្នឹងទៅវានិច្ឆ័យអំពីស្អីខុសមែនទែនហើយនឹងស្អីត្រូវមែនទែនដល់ហើយទេវានៅតែគេហែងយើងតែប៉ុណ្ណឹងណាគេហែងយើងដែលមានគេវាមានយើងគំនិតដែលមានគេមានយើងហ្នឹងគឺជាការគិតដោយការប្រកាន់យើងមិនដែលដឹងអានឹងផងបើមិនមែនតែនទៅសិក្សាបំបែកឲ្យវាល្អិតល្អន់តិចទៅវាបាត់គេបាត់យើងវានៅតែជាធัวណ៎ដល់នៅតែជាធัวឃើញធัวកើតពីបច្ច័យដល់ឃើញធัวកើតពីបច្ច័យវាឡៃរង្គាសនៅក្នុងចិត្តតែតិចវាអញ្ចេះទៅតិចវាអញ្ចោះទៅអត់ឃើញធัวតែវាមិនវាអញ្ចឹងកើតឡើងល្មិចវាអញ្ចឹងខ្វះបច្ច័យវាមិនកើតប៉ុណ្ណេះខ្ញុំនិយាយចឹងស្ដាប់ទៅដូចធូលហុយប៉ុន្តែមិនងាយទេមិនងាយគឺកើតឡើងដោយការសិក្សាហ្នឹងហើយដោយរឿងខ្ញុំល្អដែរមួយរយៈនេះខ្ញុំបានរឿងខ្លួនខ្ញុំមកធ្វើជាឧទាហរណ៍ឲ្យបងប្អូនស្ដាប់ដូចរឿងខ្ញុំអញ្ចឹងរឿងកិច្ចេខ្ញុំច្រើនអញ្ចឹងបើខ្ញុំយករឿងគេយកមកនិយាយខ្ញុំលើកថាអញទៅធ្វើអីឯងមិនបើមកជេរអញអីអញ្ចឹងបើមានតែកំណត់អញ្ចឹងមិនដឹងថាខ្ញុំដេកមិនកើតទេមិនដឹងអន់ចិត្តងប់មិនទៅឃើញទេហើយរឿងខ្ញុំដែលគេនិយាយមិនមែនរឿងតែមួយទេរឿងច្រើនណាស់មិនរឿងតែមួយទេរឿងមិនដឹងរឿងអីខ្លះខ្ញុំរាប់ទៅ4 10 20រឿងរឿងខ្លះខ្ញុំមិនដែលគិតនោះក៏គេថាឲ្យខ្ញុំបានដែរអញ្ចឹងណាហ្នឹងហើយហើយបើសិនជាខ្ញុំជួនកាលអ្នកខ្លះឲ្យខ្ញុំឆ្លើយបំភ្លឺរឿងនេះបំភ្លឺរឿងមិនដឹងរឿងអីបើរឿងច្រើនច្រើនម៉េះហ្នឹងមិនតាន់ជាប់រឿងមួយរឿងមួយទៀតមិនតាន់ជាប់មួយរឿងមួយរឿងមួយទៀតវាចេះតែកើតរឿងអញ្ចឹងណាប៉ុន្តែដល់ពេលយើងកំណត់ដឹងបានថាអ្វីកើតឡើងវាមានអីខុសពីការកើតឡើងនៃចិត្តដែលញ៉ាំងមាត់ញ៉ាំងកាយញ៉ាំងវិចារមនុស្សឲ្យនិយាយឯចិត្តនឹងសរុបមកវាមានអីក្រៅពីកុសលអកុសលកិរិយាវិបាកអីប៉ុណ្ណឹងសរុបមកមានតែបញ្ចខន្ធដូចតែគ្នាមនុស្សមនគរពីនគរអីក៏ដោយសរុបមកមានតែបញ្ញខន្ធតែប៉ុណ្ណឹងនឹងហើយរឿងទាំងអស់ដែលវាកើតឡើងវាមិនដែលកើតឡើងចូលទ្វារទី7នៃទ្វារអាយតនៈរបស់យើងទេមានតែតាមភ្នែកតាមតិចតាមចមោះតាមដាតាមកាយតាមចិត្តតែប៉ុណ្ណឹងហើយកើតហើយវាអត់នៅទេនឹងហើយវានៅណាវារលត់បាត់ហើយដូចជាស្រីមុំយោហេតុអីបានឥឡូវហ្នឹងអត់មានទំនុកចិត្តខ្លួនឯងព្រោះអត់បានប្រឡែងឲ្យធัวដែលកើតឡើងហើយនឹងវារលត់ទៅតាមច្បាប់ធម្មជាតិរបស់វាព្រោះឥឡូវគេមិនមែនកំពុងបំពេញទៀតទេគេមិនមែនកំពុងធ្វើអីទៀតទេអាចថាគេធ្លាប់ធ្វើអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងពាក្យថាធ្លាប់មានន័យវាគ្រាន់តែធ្លាប់មានតែវាមិនមែនកំពុងមានទេណាអញ្ចឹងបើបានសិក្សាពីធัวការរលត់មានអីទៀតអត់មានប៉ុណ្ណឹងឥឡូវសួរថាឥឡូវនឹងគេកំពុងបំពេញអត់នេះកំពុងសួរខ្ញុំថាគេកំពុងបំពេញដែរឬអត់ទេតែជាអត់ទេអាចថាគេធ្លាប់បំពេញ
ពិនពាក្យថាធ្លាប់ហ្នឹងកំពុងឬក៏កន្លងហើយឃើញទេកន្លងហើយអញ្ចឹងរបស់ដែលកន្លងហើយតែ1វិនាទីកែអត់បានផងនោះអត់បានទេអញ្ចឹងបាននៅក្នុងផតទេករតសូត្រព្រះអង្គត្រាស់ថាធោណាដែលកន្លងហើយជាអតីតៈហ្នឹងគឺជាធោដែលកន្លងហើយធោណាដែលជាអនាគតាធម្មាហ្នឹងគឺជាធោមិនតាន់មកដល់ហើយយើងឥឡូវគិតរឿងអតីតធោហើយនិងអនាគតធោហ្នឹងអាហ្នឹងយើងស្ថិតនៅក្នុងសភាពរសេមរសាមប៉ុន្តែបើយើងផ្ដោតមកនៅក្នុងសភាវៈដែលកំពុងប្រកាសស្អីដែលកំពុងប្រកាសឥឡូវនេះសភាវៈដែលកំពុងកើតប្រកាសតាមទ្វារទាំង6ឥឡូវនេះតាមភ្នែកតាមតិចតាមច្រមុះតាមដាតាមកាយតាមចិត្តដែលវាកំពុងប្រកាសនេះអាហ្នឹងទើបមិនរសេមរសាមហើយតលងនៅក្នុងអតីតកាលរសេមរសាមអញ្ចឹងវាត្រូវតែខ្វល់អញ្ចឹងវាត្រូវតែមាន something wrong មានរឿងអីមួយនៅក្នុងចិត្តអញ្ចឹងហើយនឹងអញ្ចឹងវាគ្មានរឿងអីទាំងអស់នៅក្នុងលោកនេះសរុបមកគឺជាការប្រព្រឹត្តទៅនៃវិថីចិត្តអញ្ចឹងបានខ្ញុំនិយាយអញ្ចឹងគ្រាន់តែជាផ្នែកមូលដ្ឋានសម្រាប់គិតពិចារណាប៉ុន្តែស្រីមុំយុចង់យល់ឲ្យច្បាស់គឺរៀនពីខ្លួនឯងនឹងឯងអ្នកមិនបានមិនទុកចិត្តខ្លួនឯងចឹងតែមកពីមិនយល់ខ្លួនឯងហ្នឹងហើយខ្លួនឯងជាអីមិនយល់ហ្នឹងហើយនៅពេលដែលយល់ច្បាស់ឃើញដំណើរប្រព្រឹត្តទៅនៃបញ្ញខណ្ឌនេះច្បាស់វាមានអីនឹងខ្វល់ខ្វាយច្រើនជាមួយនឹងខ្លួនឯងហ្នឹងទៀតនៅពេលដែលយើងសិក្សាហែករូបធម៌នាមធម៌ទៅវាអត់មានទាំងខ្លួនឯងហ្នឹងទៀតឃើញអត់ហ្នឹងឥឡូវវាចេះតែមិនទុកចិត្តខ្លួនឯងគឺមកពីមានខ្លួនឯងហ្នឹងហើយមកពីមានខ្លួនហ្នឹងហើយនៅពេលដែលយើងសិក្សាហែកឲ្យឃើញថាអត់ខ្លួនទៅវាគ្មានអីខ្វល់នឹងខ្លួនតែបើនៅតែប្រកាន់ថាមានខ្លួនមែនតើណាណាក៏ត្រូវតែខ្វល់នឹងខ្លួនហ្នឹងដែរយើងមិនទាន់លះបានដាច់ស្លាស់ក៏ពិតមែនក៏ប៉ុន្តែតាមរយៈផែនទីគឺមាគាពធូរហ្នឹងគឺអាចឲ្យយើងរៀនដើររៀនលះអញ្ចឹងធូរនេះអត់មានរៀនអីទេគឺរៀនលះលះរហូតដល់អស់ខ្លួនទៀតនៅសល់តែខណ្ឌតែអញ្ចឹងឆ្ងល់ទៀតណាអស់ខ្លួនហើយរស់ល្មិចអស់តែសេចក្តីប្រកាន់ក្នុងខ្លួនទេក៏ប៉ុន្តែអត់មានបាត់ទៅណាទេយើងនៅតែរស់សាមញ្ញធម្មតារស់ដោយតិចរស់ដោយមិនមានសម្ពាធឃើញទេដោយព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអរហន្តខ័យណាស្របទាំងឡាយនឹងគឺជាមនុស្សរស់ដោយមិនប្រកាន់ខ្លួនហ្នឹងឃើញដល់បញ្ញខណ្ឌលោកផ្ទាល់ក្តីបញ្ញខណ្ឌអ្នកដតីក្តីកើតពីបច្ច័យដូចគ្នាហ្នឹងអស់ធាតុចំណែនអស់ភាពគិតថាចាញ់ឈ្នះអីហ្នឹងឯងស្រីមុំយុះក៏អាចគិតថាអាចតែខ្លួនឯងនឹងត្រូវបានគេបំពានគេនឹងឈ្នះខ្លួនឯងនឹងចាញ់អញ្ចឹងចុះណាហ្នឹងហើយអត់មានមែនទេអត់មានណាឈ្នះក្នុងលោកនេះហើយក៏គ្មានណាចាញ់ដែរមែនតែនទៅមានតែគំនិតឈ្នះនិងគំនិតចាញ់ប៉ុណ្ណោះតែធៀបឈ្នះចាញ់ពិតប្រាកដអត់មានទេក្នុងលោកនេះអញ្ចឹងបាននៅក្នុងគាថាមួយព្រះអង្គត្រាស់ថាអ្នកឈ្នះរមែងមាន2ណាចិត្តាំងវេចិត្តាំងវេរង្គបសវតិនោះអ្នកឈ្នះរមែងមាន2អ្នកចាញ់រមែងដេកក្រំគ្រាកើតទុកបុគ្គលលះគំនិតឈ្នះនិងគំនិតចាញ់នឹងចេញហើយរមែងដេកជាសុខណាអញ្ចឹងបានខ្ញុំរៀបសរសេរបោះមួយងាយមិនតាន់បានតែមិនដែលមានអារម្មណ៍ថាចាញ់ព្រោះមិនដែលចង់ឈ្នះអញ្ចឹងណាមនុស្សដែលមិនមានអារម្មណ៍ចេះចាញ់មានតែមនុស្សមិនចង់ឈ្នះតែបើមនុស្សចេះតែចង់ឈ្នះនឹងជួបពេលចាញ់ហ្នឹងហើយយើងស្ដាប់គាថាហ្នឹងមើលអ្នកស្ដាប់មិនយល់ថាអ្នកដើរតាមពុទ្ធហ្នឹងអន់ណាអត់ចង់ឲ្យយកឈ្នះគេតែកុំភ្លេចមកកណាត់ទៀតមិនលះតែគំនិតចង់ឈ្នះទេគឺលះគំនិតដែលគិតថាខ្លួនចាញ់មួយទៀតហ៎មិនថាមិនចង់ឈ្នះអើចាញ់គេទៅមែនទេព្រោះពីហ្នឹងសាខុសតាអាគំនិតចង់ឈ្នះក៏កើតពីអាគំនិតថាចាញ់ក៏កើតទុកអញ្ចឹងព្រះអង្គមិនមែនថា
ca trong chân nè nâng vì vì cầm hầu hết ôi mà dương tranh cái mình này mình chẳng này cứ mình bỏ căn thả luôn chỉ nè tranh mùi tiền à, nâng bạn đây chỉ sọc còn tay bà con là mình chọn chân nè hãy cứ tập luôn anh tranh miên sọc ấy để cả tụng ấy bà chọn chân nè đôi mà tệ miên nè đôi tự thể đôi ca bà cuốn bà căn chân nè hãy sọc này gõ sọc này kia tham mùi phần nắng với sân thì dân vô lộ lộ mình tên nàng nhầm tha lăng mà đòn tiền á nẹ chân nhé rồi mấy miền pì nẹ tránh cho rồi mấy đây chỉ tục bộ cô lẹ cầm nịnh chân nhé nàng chàng chính từ đây chỉ sọc chân bộ bốt ở đây trong vô chân nhé nà ná có bần tay có mình đại chàng nào nà đây nhé ông mình đại chàng nà kì rồi ấy rồi mình nô lẹ ở nơi sự cái đây bật can thông ngôn na sự cái đây bật can năng thông ngôn na thôi luôn này là ba hot hot nơi hot nơi khởi nằm ở trong đư kê cái mà trong thôi kê ba ba trong ở kê che kê cho nó hot đó nè cá đây lụa thế đối tử dây đư kê tôi bully kê tới bán kê to mò tao sờ bay chết đặt từ tiên đã tôi kê hay mình khơi kê to nó ba mơ Facebook bao kê thế cái to anh đâu miễn sọc sấy sọc tê chẳng là cầm nứt trong nè kê thôi ba kê nó co mình sọc cầm nứt để thà anh chanh kê nó có sọc đài vấn đề là cầm nứt nè nó cầm nứt chanh chính rồi mình đây chỉ sọc ai và bật tờ bán nổ tiện để than là nào bằng tiền dưới nó còn lên miền này tài ca nè tờ riêng riêng ở miền mù là than khla thì chặt chia được sạc rụm nâng ấy tàu trong chùm rán sự tập ở than nâng miền nằm nâng phơi chặt cằn tại bà xã ở miền vị thị bài bòn ná đầm bay ói luôn ai miền tùm nục chặt luôn ai nông tể cả đáy bị ca sạc xa riêng sột nâng ca ăn vọt kiện lẹ không chỉ vật phải chán tháng ngày. Nô tìm mùi nít mù một xây hà một xây hà thoại công chả cử mùi rỉa nít còn là khơi bộ đầm miễn kịp sai âm pi phép ạ xong thịt sọc nâng ạ xe lật thò chả ơn nà nâng khôn ông xung cung khả mai dường vì xác là bày khăn âm pi khả mình tiêu nửa khai tạc cáo à dụ tơ tay đọc bằng mũi tự đọc bằng pi cho nam tế đây cặp sầm lập khné giang sa hà không niêm bờ ông chuyện nè sắc xa thô ập rum mà nè ta bờ ông ai có đo là vát rứ mà tệ giang na đầm bay chui đọc sai đường nè không niêm trong cái này tham à mà nè ai nâng về chế tài miền cầm đất hai chẳng á vận tài biệt tha sùng cúng biệt tổ tự dưỡng từng ốc nì à ba cái này là dây tự đo sùng cúng biệt tổ từng ốc nì à không niêm trong cái này tham à chỉ nè sắc xa vật thọ chạy chạy vật thọ cứ miền hai miền ca sầm đầy thua rồi thằng ngày nó bình vô ba bằng hai nhỏ school ấy chia cổ sal ở vậy chia ác cổ sal ở vậy cù lẹ ở vậy cù chầm ran tại biệt thà thua mà mặt nó có đập bán tại chìm phu nè đây là cọt tròn đập tập phần nặng hay nơi mà tròn tiết đập hơi tại chia đặt là ọt chỉ là thay hãy bỏ tiệm bạc rửa ọt tiệt được chứ nế vì mình ai ọt bục côl xa hà ọt bục côl phơ ạc rõ đòi hát trăm tầm miền nẹ xâm đánh thô thê
ีปรัวเปรียบรมครูก็มีปณิยมธาปริสัตเตมัสสารเถตรงตูนเมียนบ้านใต้จิมปุเนตเดมิเตนั่งไงยังอ่านในใจไทยก็สหายมาแล้วสมัยอย่าเลยนี่เพียบสหายวิอัตเมียนมนุษย์สหายเตคือกิเลสวิกาดุขนงเจ็ดไอ้สมันแต่ขนงสมัยปุตตะกาลนั่งเหมือนเมียนกากับสำหรับขณีเมียนตีโฮให้เชียวยังเมื่อโดยบางยังยังไปสหายโดยองคุลิเมียนไรกับสมัยนะกับสมัยบ่อองนะสลับมนุษย์โยมาเรียมได้หมดตอดกรองจังเบิกกรรมเวียตรกาดล้างกิเลสเวียตรกาดล้างเวียอัตเมียนไอได้เรียเรียงบานเลยตุบใบจีเปรียบรมครูบ่อองคงนั่งเวียตัวแต่กรรมปีเวียเรียมนุษย์ได้เตรสลับโดยสาองคุลิเมียนสลับซึ่งจังได้บ้านจงคร้อยบ้านป้องตัวเปล่าในขนมเปรย์นั่งกันเนี่ยวิมีนให้เช้าในขนมเรืองมุ้ยได้กาดลางหนึ่งจังขนมเนียมทำไมนั่งคือตาเทอร์ละโหดให้เบอร์สดับจังหยักม้าทำไมเทอร์แต่ละโหดนะฮะกรมทารายดอลตือบังเรียนเหมือนโนเอาโยกับบัตรตึกกับสำหรับคนนี้สมบัยแต่เจไปเจ้าคนนี้นั่งทำไมแต่งแต่ไปโยถ้าเป็นมันหล่อเต้เห็นไหมประเพียแต่หังซาต้องไปหังซาตามกายก็เมียนหังซาตามเวจาก็เมียนหังซาตามจัดก็เมียนนะเพียแต่หังซานั่งอยู่ประตูจิตกายจิตกรรมไปใจกรรมมโนกรรมนั่นไงโดยเชื่อมันดูการตัวจิตกรรมสำหรับคเนี้ยนั่งมันไอทำมันในใจคเนี้ยซอให้ตัวกรรมสำหรับแต่มาดองโดยมันเนี้ยเพียจะเอานะไปไอได้ปัญไตเพียจะเอานะไปเวลาดำจริงไปจัดกับนัดคังกราวนั่งมุนไงสิแกนั่งเป็นตัวกันเลยนั่งไงฮะไอ้รวยเต๋อบานปากถึงกิจเนี้ยตามเปี่ยสมใดนั่งไงยัยดื้อดองเต๋อโรดเจไปประมาทจะลางจะลางเต๋อน่ะคังพลอยจัดนั่งเวียละมุมได้หายให้ดองแต่ไทม์อ่ะเปี่ยสมใดประมาทการตีนเนี้ยดื้อเนี้ยจะลางตัวติดไทม์กับฮังเอาเบียดคันเด็กคลังตั้งละหุ่นดับปลาเนื้อสแกมมาเพียบเพลกายหนึ่งจังเปียถ้าฮังซาเนี่ยเป็นเหมือนเมนแต่ตัวแต่กันกับบัดจังมันให้แต่ฮังซาด้วยตั้งปีกับนมกุมกวนไอ้เคียดเชียบบาดละหุ่นดาวเตอร์เจผมมาได้นั่นก็ชื่อว่าแต่ฮังซาได้ดาซาเปียสมใดไอ้นั่งเชียนตัวรกาจองกลุ่มดมคันนี้ได้แสบเปียสมใดนั่งกลุ่มเนี่ยนั่งไงปันไตท่าอย่างนี้ยังเหมือนเม้นเหมือนได้ปันดาวไอเต้บ่าวีจีเรื่องสังคุ้มเวทัลแต่ยังต่างอ๋อคันนี้นั่งโจรวมเหมือนติดเหมือนเนี่ยพอดอลเอาไว้ดอลโกนเจ้ายังจะนอนคราวนั่งปีกลุ่มรูหล่อๆบางไปเยอะต่างออกคะแนนหนึ่งยังบันตึกมิงได้เงียบโยมจุ่มคะแนนก่อนมาประเกณฑ์ยังไงนั่งยัยคะแนนเลยแต่ก็ในยัยไปขมิ้งขมิ้งเนื้อสระนี่ก็ลือไอ้ก็ทานังได้อุติหอทาเยิ้งปลาเพศาอ่องเละเบี้ยมีนติดด้วยโดยเปียถ้าฮีไอ้มวยจังยังจักรยังปลาฮีไอ้อีนั้นภายถ้ากวาดภายถ้าเวียได้นั้นนั่นไงดอกเปลือไม่ไม่ลือยังใหญ่ขมายนั่นนี่อุติหอยังหาไม่ไม่เวียตัวนี้เวียตัวโน้จังกวาดสมานตาเพศาขมายนั้นเวียนเมียนตาฮีมวยยังได้นะนั่นไงอีนั่งกีปลาสัมผัสหัวเท่าหรือก็สั่นได้เต้ก็มนุษย์กีปลาแต่ฮีฮีละหดจังก็สมานแต่เวียนั่งกีปลาดุฮีจังได้แล้วกีสู้ทัดตาโอนายตัวนาโอเวียตกซาบาได้ก้อนใหญ่จังตาตาก่อนนั่งเวียตกซาให้สู้ตากัดเจ้าพินะกัดลือพินะมันแทนจังนะก็ลือไปเยอะหนึ่งเ
tại dương ở che phải vô dương ở che cắt copy chứ được biết thà anh chứ ông lê nó nấy prao thà ai mùi tê ai mùi tê đập về dương khăn khmer dương về anh mùi phụ kế mà đai cái đó gì ta cái đó anh nhá anh thòm bán anh vay lấy ấy ấy chân tớ ấy khmer sman đã anh nâng sman đừng ai mà mắn với anh miền tiệp xây nhá chẳng con dây mùi mai con ơi con chị ta con dây anh nhân đại nó sưu thật lư bì nã lư tập bì dân dậy nó ngay đôi chân này dân từng ọ khăn nha nâng chẳng mà mà tham bờ trong cái bà sừng cúng vì tôi là chân chô rùm từng ọ khăn nha nâng chẳng ơi sừng cúng dân mình sâu miên mà nước xả ha chẳng ơi sừng cúng dân miên bịa sầm đây bị ru rô khăn nha cua sạch đập á bịa sầm đây cua sạch đập rô khăn nha vì tôi đã nằm khnề lệ cắt từng ao khnề nằng dưng để chỉ nè cầm ru nằng khmer miền cát bao che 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 phải trâu che vây che đom mỏng tới việc khơi phep sợ hai khơi ấy ấy để dùng cung dưng phải đào ao nằng ai nằng bây dưng không niêm chỉ phải chia bỏ rót còn tại càng nghe sầm khăn chieng nằng tự tiệt nằng việc bẹp bòn nằng bọc bòn ọp rôm chẳng á bọc bòn ọp rôm ở rất là sầm khăn hay nâng propon chế bạp từ loạp điệp chậm sọc tê chẳng tiệt nè chẳng vì mình ai bưng ai tay từ lư từ sợi dây sasana mà một nâng ai cho điệp chậm bờ tê chiết ba nè bờ tu chiết sầm ai bề sa mạc sam bột cung nữ có cung từ miền đại miền sơn na bờ đây miền mây tọp miền ấy cục cung bờ tây chăng miền thái u bờ bột cát lang hơi dương bạch khoa lại tê bạch miền nè cục cung sọc tê ấy tê bờ miền bề sa mạc sam bột hơi tê về ẩn chăng ấy bề sa mạc sam bột trà đằng hơi nướng còn ở miền chỉ bạc miền tụm loạp miền tây hiền miền xe na miên sạch đạch miên ấy hay nâu tầm miên cục miên tô đã nẹ tô hình chẳng vì bây giờ nẹ tô nâng vì chia sơn ở mọt tờ lỡ ạ cổ xà la thò miên đại vệ cạt lạc nâng không bộ cô nà chẳng thì bảo ông xâm đại cổ xà la thò miên ạ cổ xà la thò miên ạp chìa cạt thò miên chẳng thô tầng ơn nâng xà mây nà có vệ cạt miên đại chẳng á xà mây nà có vệ cạt miên đại hay nếu không có sát sản nâng có trâu chăm bạch miền bệnh vĩ này mùi tiết cả xung đánh bình dô lọp rung chất chấm ràn bánh nhà hói nếu tới miền ạ nhà nếu tới miền bệnh vĩ này xung rạp ọp rung tuôn miền cài về cha chăng nâng ngài mình ai trâm tay nỉ dây bà nê chẳng á nâng ngài chẳng nông niêm thamai nâng thamai thơ hói hỏi ngay nâng thamai đang thật thơ ấy ở về lớp nâng tiết ấy dây mên tên đâu vì pro chuyện sủng cung về tổ đại chỉ chuyện thông chúng ở khnề cài tích tích mình nè phần tai việc phát âm bị dưng từng ở khnề mình tích mình nè miền cài vô đăng cài prai pi bị khôn dưng ngày mía kia prai samma sampon ở từ cài kề môn này cứ liên cài mình nè liên ở miền tây bưng khôn ai mình nè từ dưng ai bưng ri nơi ở cài vô đăng nâng tổ đo mình đu đợt tới tra ơn thiệt bàn bạn ta đã tiết ở rất thân á của văn bạn cùng mấy sọc rộp mốc trong ngân bạn sẽ đạp lùng chạc rộp mốc trong ngân bạn dùng chẳng ná chụp chứa rướng chứa chìm nửa bà đẹp đá đụng môn tiết hai mùi bình tiết ai rùa nở bạn bà xa kháng phá lời chất chẳng chàng môn ồ xa thử nè ngài nế chì ai nì xong bà chụp bòn mình chạm bạch chạm chết cao ý tê đợi dường phật tực chuyện năng ngu tực à lâu nâng về tới chuyện à lâu nâng chẳng ocal dù du ông vay nam mà hỏi dường sợi tực à lâu nâng dường đại phật tực à lâu nâng ở tới chuyện à lâu nâng dường chăm toàn tới chuyện cầu yếu bồn bát thanh chuyện cầu để chia nâng không này nâng à mi khâu như thế
KHOV phải cùng ruột máu có miên sủng nu mà đại khmer cả rồi nè quật này dây thà pel bờ ông tụt tua cả thân ruột hái bờ ông cầm mỏ phụt bò để sạt ban đòi sẽ đây mình miên ba tê bờ ba bờ ông về tư cả thân ruột hái anh ấy này dây pi tia dụa này môn đòi chmua đời chmu phô chuẩn prem lúc mình cầm mong cả đôi bàn tay bị bẹp phân nên kia thì muốn đời chmu phô chuẩn prem này nó tê hai mà giang tiết lúc ai prep từ đó bộ cô để cua prep ban chia sẻ prem ở cha đây rồi có ốp bật hạ bỏ lộ ấy chẳng hạn á nên ngày lộ cũng chạy ta prep nè để cơ mình bỏ vào là lộ ban này nên là phải còn vì đây lâu và đang sắc xa tiệt vào ai sập hiệp hơn và anh cùng rồi giải miên cùng nổ muối trong bậc kén long chạc rú chui ăn ở cùng bình dồi cận ná côn vị bát nứng côn vị bát lấy ca mình miên xịt ở đây khăm báp nâng khai báp miên ở vầy khla long chạc rú cận ná trong miên vía không chất đai tay mình miên đòi xa nức mình khơi quân bị bắt bàn tràn tê dây rùm ca để khám hạ bạp khai bạp nâng ông thố chỉ chết tự sắc hay là hệ rệ nâng ọt tập bạc hệ rệ nâng khám hạ rưu cổ khắp bơm chẳng khám hạ nâng rưu cổ khắp bơm rồi ọt tập bạc nâng prai thà cọt krai như rưu cổ khai tọ slot tua này hệ rẽ đại việc phơm ba tự ba nâng cứ việc tua tự khơi tu ạ của sò nâng đôi chỉ liệm muộn chẳng đôi chỉ rộp bọc cực kịch này dây ưu tiên hóa đôi chỉ đồng đại mùi đại về mình cả đại ưu tế có phần tái về bảo lạc đòi liệm muộn đòi cương mình xa chẳng á khơi chẳng á khơi bạp nâng khơi thường đòi sập hiệp mình là o chẳng cù bơm cù rồng kia ai đòi từ ao tập bát aram bảo về nó cứ hạ đôi chiếc đồng đai từ đất mình phải lại liền muộn rồi có cương cái cây giấy tế có phần tái vì cái đầu đôi chiếc đai nó từ cái đợt cái đầu chẳng á lần cơ hôm chia ra lần tiền chẳng mình hiền chạm mình hiền cằn vậy tới dương mình men chỉ nẹt khăm ba dương men chỉ nẹt khai ba tê tại tu của sao ta đã về cào làng về phơi cách rồi bảo về chẳng á chẳng đầm bay chỉ ở ca ở hai đại ở tập bạn nâng cào làng bán về toàn tại miền ca vô đằng ở chỗ ba thằng na chỉ của sao na chỉ ạ của sao na chỉ bị ba na chỉ kể để già ở vị chỗ ba chẳng hay đăng cách tu nữa thì bảo vi việc cao thay việc bật lật phò chẳng na chẳng ăn á chẳng về miền tây ca sắc xa chuyên yul ở chư ba nơi rùa thôn nên mà thôn nàng ai nơi pel đài cổ sao cát lang sợ tệ cát lang bảy nhà cát lang hệ đại nâng về mau chỉ mùi khnề về phơi tu nữa thì bật đào chẳng á việc khmer việc bơm việc rõ a về lên nhiên về lên nhám nó không làm năng tiệt tử men dơ này cứ tua của sò nó bị cạt làng đang chẳng những ban dân bị cha nằm ở nẹt class đập tiệt thảm xây xây khnề vấn đề là bạn đôi tật khnề class này dây bị kia tha đây là dây bị chặt chân tử class tiếp đập kia tha bị song kha mình tiên chân tử class tiếp đập âm pi thô tầng lái chưa được bỏ cái đau chân tử khá tiết con này dây ẩm bí thua cao bí bạch chạy tử bọn tay nó bên là để bà nhà cao lãng khơi chứ bà nó dụp hiệu vẹn tầng ổ nâng hói dép ta lê bà bỏ tử hãy bà bà lê nó đôi tất khả nế có sao là chạy đọc bí nó đôi tất khả nế nâng này bí bà rùa ấy
Vì bố khả nạ bê đại dôl nâu sập hiệu viện nâng vì ẩn miên dô ấy dô mùa dôl kháu bí bà nhà thế. Hay bà nhà nâng vì cao nông ấy, thay vì cao nông mà hà của xo lông. Mình sẽ vía. À nế kron là thà vì thị xa đại bà đạp bà rộng một cừu bà ơn trung trang xâm đại nâng. Kron là ụ bài xìm xếng bần tên nôm tớ lâu tẻ mùi chẳng á. Vì thị xìa bà xìm xếng có bần tên nôm tớ đâm bấy cầm chạc rút tẻ mùi. Bịp đôi chia tực sân tực tật lê bằng bùi ấy ô bè vậy nắng về xem xem thế bên tay về hô cho sầm mất tại mùi để khnề đài thế nhỉ dân mơ rong sầm đai bật thua chỉ kia tha pro mà nô chia ơn khnề hay cơ miên bạc cà rạp xem xem bị khnề có bên tay nơi không ảnh nụ copy cả tha trong cõi bị tổ khổ bỏ cam cứ có bình chọc đòi ở đây sẽ trả thua trong khảo chẳng ai tệ cổ xoan lăng cạt rươi rươi chỉ bị xếp và bây giờ đầm bay sẽ tệ đằng xăm và chế nhẹ cạt láng rồi cổ xoan đã bị cạt láng hay đại ao tập bạc nâng bị cạt ở đây hay bởi ọt hay đại ao tập bạc tới cổ xoan ọt cạt đây vì bố ấy vì bố hay đại ao tập bạc nâng cứ chế sau bản nã sa thi rồi nã chỉ được sắc cao nó không sau bản nã chết rằng oh hay để ao tập bạn nó hay hay để ao tập bạn nó mình lại cao nó không có sao là chặt bàn để vì pro về miền tu này ti tôi chỉ mùi nắng có ạ có sao này nó bởi vì bơm rồi có việc khai chứ việc cao mùi mới cao chẳng việc trời cao tay chỉ mùi nắng sao bản nã chẳng ai tay ở ca sao bản nã chặt cát cứ chịu ở các đại hệ đại ở tập bản nó cả làng để cho dân thở thơ mấy thở men thơ mấy cái đi sắc sao vô bị cha này rươi rươi đằng tệ này dân ở miền tu này tì ấy cái đầu bị sập bị cha này ở bản nhà đang bị cả bên to từ tiết sọc miền liệt một nick nam dân sọc miền liệt rồi có một miền tên gồm đằng đấy cần ai phải cùng mình sọc cột mắt cho mình chắc miên sầm nôm sầm xua tới cột mình chắc sầm ơi cột mình chắc chui bỏ sải bịa thà mai muối chỉnh chậm cột đập ruo tai cột đập chỉnh chậm mai muối mai mình nẹt mình ruo nâng đi con tại bịa bình nhẹ bịa bình nhẹ cồn cái lô cồn nâng phịch mờ mai mờ ở chẳng ăn á anh chăm con ruột thế con khai phải sạp tăng bị tổ chẳng đáy để thầm ác sạp ổn ổn bì đáy năng mà ở thầm anh chăm ở ruột đáy năng nâng này bằng con thà nồng này nâng vì ở bẹp bọn ruột mình ruột hê bẹp bọn thà mà ở anh chăm con đọc có ai chết tạ to su mơ thai bàn chẳng á ná mình bỏ bằng tê bằng tay mày tầm mũi côn đọc vĩnh để tham mày sừng không mặt bàn á đồng này nâng ruột mình ruột về chỉ riêng bài thơ mà chuyện mà nơi cả máu trâu được slap ấy riêng ruột được slap nó về thành dân anh về mình tôi là cha bạn slap nè đây vì mình slap của mình này vấn đề chỉ pịa đạt tiền pịa đạt tiền côn trai thầy lô côn trai anh tới che tay bạch trầm khné nữa mình bàn vô chật tục đặt ăn rồi mai nó mùi vía anh nên là ô việt tổ mơ ấy cứ cổ cứ thật việt nâu chật riêng anh việt cung tổ mơ ấy thấy việt chết tập hai nông nay nông việt mình men bẹ pon chín trăm ruộng mình ruộng hay việt bẹ pon nâng ca bờ hai rồi bỏ cồn nông nay nâng á bẹ bồ ran đại lục lợt màu nâng trường cá rào bẹ mùi tia tha cồn đọc mình mà chơi trọt mùi vậy chăng chà chà còn lực máu để xa ấy để xa miền rương triệu tì ho rương priêm sầm máy bột được ca lắm rương còn buồn nẹ để bao phải chọt bên lối cạo bụng mà đài ở hai mân chín trăm hay còn prai khai chỉ priêm nẹ miền là hồn đo tư chỉ nẹ sông tiền nâng đợi chụp priêm sầm máy sầm bút vào ông ôi bồ kia thá nâng miền tiện nâng cồn đại biểu mau hao những bật đôi chỉ bay xa đôi chỉ mê là ngày
cái bỏ chồng nhầm chào đôi chị cô cha ấy chân tư bởi do ấy để côn bạc nâng lưu thể chơi trọt và sao chiêng bro chơi trọt nâng ai đào tục luôn ban ai rêu đăng plâu không tiên ở ngất ban đào không tực tiệp đăng tực rồi trẻ tực chơi ban miền sạt ca chai ca chơi ai ca bia luôn ban vấn đề về côn ở cạnh tình yêu nâng miền bị giàu tê chẳng chơi cho đọt thế, nắng từ mẹ từ côn ạ cả từ nhiêu thế, bạn là bà côn cả từ nhiêu miên tầm lại chương chơi cho đọt nắng ngày nà, chẳng á để thà côn đọt mình xem mà nắng chơi cho đọt nắng cứ côn ạ cả từ nhiêu, côn để mình kết mai âu sọ, nắng bàn tay bà côn này chỉ nè kết cứu từ lực ấy hướng chơi cho đọt mối tình mối tiền bán nắng, tại bà côn cả từ nhiêu với miên mùi mùi bà rô á. Nên bạn mối bà rô đai bà men men che tả miên câu nó vì che tả xong bà cọp đi vận tay sừng khăn dương chiều mai chị áo nâng cùng sừng khâm về bị côn bị ấy nâng á đường bà ông bằng riêng ở côn đăng côn nâng cứ đầm bay ở côn nâng sang sực đây là o đấy mẹ anh ta tiêm ti ở mai áo nâng tiềm tia cả đằng quân bị cầu nó tệ. Vận tài vợ ông còn đâu bằng riêng vì mình nuôi dưỡng thiệt chứ mình nuôi là ó cứ tao tự chạy đằng quân và làm mờ quân cứ thiệt chứ mình nuôi cọ. Chẳng đâu phải là bằng riêng ơi mình nuôi đằng quân mình nuôi tọp quân mình men bằng riêng mình nuôi ơi tia quân vì kế đấy. Men bằng riêng ơi nè chui kế nó tia ơi kế đằng quân tia ơi kế tọp quân này mình chẳng ai. Nè để phơ bóp bạc ca đây bóp bạc ca ra đòn kê nó cứ thả phơ ta là o ấy kê chân tới là riêng kê đăng mình đăng về chỉ riêng thom mà đa chân tới bàn tay nè đây từ tua côn bị kê hay mà nó nâng cua tại đăng côn kê hay bờ đồng mờ côn với men ấy cứ giờ mình được cọ nương ấy về bàn sang xích đây là o tọp từ kê về nương ấy chân bị răn là bị đặt tiền tê ruột mình ruột từ tam dạ tha cam từ cho hay mà giang tí dần dậy lên được chứ mày ở ấy chăm côn rúa của côn nó khmer khmer ruột màu chẳng ấy đó côn đập chăm mày ôm rúa thì hôm mày ở dụ lăng bài cao ấy từng chăm mày ruột tiếp bị đào pe sạp vậy tái biến mày không nay nâng tê đây là thành chăm mình ruột không tin nít cứ thà côn đập nâng mình bán vô chợ tục đạn hay bà sân chỉ cọt trâu chư trâu sạp ấy gặp bệnh men mơ thai giang mấy cọt cọt sạp có bị mình nâng nó không bịa thành chăm mình ruột nâng đài chẳng á, thì họ đã là quật chư, quật chặt sập hơi, bạt sập và quật chư ấy cô nâng chạy bên kia mơ đôi cô thở sạc ra mơ quật, là hốt chẳng ư quật nó có mình ai chia nia một vinh bán của sạp tử, côn rồi biếm đấy mình nấu không bịa thảo côn đậm chầm mai mùi mà luôn mình trâu không bịa năng nghe, sạp rồi về từ tam dụ cao về từ tam mà chạy này cả luôn rồi còn smile chơi trọn mũi nó mình trao không hẳn đăng tê chậm đai mở đai bằng đai vận tài thơm mấy song khai thua chẳng ấy nhá chẳng sợ máu bịa nâng cứ tha còn là đặt tiền côn chay cái lô trao tập côn vận tài phải lấy mai chào miền khơi cái bò thằng ngày mấy nhầm đăng tê côn nè nó hào mai sẽ tập mình ngày nam đây cũng hoa nhà nhảy với nhau ấy chào mai là được luôn ta đam tiệt ta đam ấy bị mai ô tô mai nâu tiệt ban là ngay sau ta trôi nó không sập hết sạch là ngay mùi này về nhá mình đang rương ấy tê mà ăn cho mình bật cọt thật mà chơi rồi ấy về mằng mằng thông chân thi sầm nua phải cùng rồi báo xem cái này miền sầm nua thà ta mà nuốt tuôn tại tụt tuôn bởi do ở bầy muối tơ phơ là o men tế u tiệt ho example miền dây mình nhẹ tay vi sạt ma pro mình trổ chất tay còi móc cọt căn tại chá ọp sóc cọ bay chia sờ lánh thân nạt nhóm trổ chất ma phơ là o từ lơ sạt ná đại phật đó bởi do đỏ khuôn hơi phơ ở cọ nâng sầm lạp sắt để không bởi do đỏ khuôn ta nít sát tay chia từng vơ atma này dùng rứ
dân ai để dây thả bàn thả là biệt chẳng hao thả tham ăn để dùng hai còn tay dân mình ai để dây mau sầm đau dịch ở đây tầng ót thả việc so tài chẳng nghe bị buộc cả na dân riêng lủng ắt về nhẹ nơi con bò làm mặt ở thó chặt mà nước ót đôi chân nè thấy nhé chặt mà nước ót đôi chân nè hai việc cao rồi lột lươn rồi ha chẳng dân mình ai đã rút vào môn tầm mũi tầm lơ mà nước tầm ổ hề nâng miên bê khá à, đây là nất mấy ta nó với cao lắm mà bán cực đo nam miên bây giờ bán miên bây giờ phân tách với bẹp con nâng là nó thọc sạch sạch thọc ai bây giờ ấy chẳng mên phân tách quát mình mên khả nãy có thầm mên prút tạp bán bây giờ chứ tại chất ở nất nó với cao lắm bê nâng bà đòi cực đó luôn ai thơ khâu ấy chạy cho nâng này tỏ tiết ta tuân tại ban ở với tích rửa chán chia phần bây giờ luôn tớ mà nó thơ vi men rửa tê ai tha từ tu ban to rửa bây giờ hay đã với mà nó sờ lạnh sạt mình mà khnề tuân tại khơi sạt nó sạt chu tớ biến chất sờ lạnh thà thà nó ôi chấm này sạt chấm này chăng anh chăng anh chấm này sạt mình sạt bài chia mình khoa sờ lạnh thanom tai propet chma hơi hiền chỉnh mục bạch chăng ca hộp sạch sạch tiếng ní cho chấm này tray cô cơ bay hai đầu bay mình cột củ phong nâng nâng tam ca bị phe bao giếng lo đài hai đầu bay mình nuốt tuôn tại mơ kê về tận nia tự miền chật lõ môn pel kê mình toàn miền tu cơ về tận nia cứ sao chấm o khăng hai miền chật lộp lộn tự lời kế ta chăm bạch trâu tại sô thô bà lấy cực bị thi xa xa mệnh tế nhưng khơi bị thi khách chá chá rư bà sống sô thô bà lấy dũ nà nhưng lực đầy bà nông bàn tay đồng bông tế dù dù tớ có chọc đáy bà rù dù bế hơi ọt dù thá sốt mình này đuổi mà đạch sốt đầm bày ở vầy ồ dùng nô này chả ra nâng xoay ná khá nè nâng à môn bê khơi kê về tận địa tự cá chặt lõ anh đang mình nước khla nó khơi kê về tận địa cá chặt lõ còn nước khla khơi kê về tận địa căn ta chỉ chọn kê là mạnh ưu tiêu họ được nhẹ vô đây vô thì kê sài dùng vỏ co cho ngọt cái nồi vô bỏ kê thì là năng cần mạnh chẳng bởi dân viên thì chay từ lơ mà nó nên che mà nó luôn cho việc chọn đường tê chẳng á việc chọn pê cứ sắc xàm pi của sót ạ của sót báp bốn nâng tầm hoàng nâng tập chập chọp đầu cạp như này đôi chỉ riêng sắt để treo kê sờ lạnh nó có với esrai nâng bốn nông đài để co sang màu và sân chỉ sắt nâng viên mình miên bốn treo kê sờ lạnh thế kê sờ lạnh được cài giống miên pe kha cài nâng sạt chuột mấy phần này kha kê sờ lạnh không vì ở miền này sai với mùi khá nhiều chân chân bạn hạ dân lơ tà rương mùi để dân mơ chân tao hãy đạo ở cục mà nữ sợ tình chân ở trời mà nâng miền là bạn này sai xem khá nhiều khá tiến kia tao sẽ là nhà chạy nà đèl chạy nà nó được thảo mà nữ thông ngôn nó sạch chạy nà mà chân dây sạch chạy được video kháng kia tao sẽ cố chạy đèl kê si cô mấy chẳng kê ảnh là vô mô đọc hạt ấy chân từ đọc đọc rô à chân từ với miếng nước chân đài chẳng với dân xua tha hay đối mà nước tôi là sạch nâng được xa được chút bàn giờ lại chẳng mà nước với chở ảnh chẳng thế với miếng nước khá ảnh chẳng này chẳng cả này dân dây bị bệnh nhát chứ mà nô ni mà nô nô với ọt chọp ở đường tại vì dân sạc xa bị thóm cho tụi đó chật tầm món thật chật nâng vào là mách bàn chẳng ảnh nâng chạp chọp khả năng nâng về làm mách cho khơi sắt ọt sạt sạt của bông về tận đi hay mà che sợi lạnh nâng về làm mách thả nâng cả rona về ọt cào cái nâng dân tụi đo thô mà hay cho khơi sắt lông của cric hay che từ thạ từ thno mà ban che hình chắc nâng nâng áo nâng khá sờ bọ ta ban là soft khăn nóng là soft wear nó khăn nóng nó về miếng cả rona cào chúng dùng riêng đó là khăn mong đôi dùng riêng bạch chạy cái tép là bỏ para chăng là hay sắp nó phải chinh phải lưu chứ hay đấy là tu sắp nó phải lưu chứ
sầm khăn lơ ép khẳng khăn cái bị châu ấy rồi đôi dương riêng tới là khẳng khăn năng tới mấy bạn lưu chẳng à hay ta can đôi dương dây tập đi mà nư nó đôi dương trẻ cho mặt cho mấy tu sát nó lừa chăng cho mấy vật trụ nó lừa chăng việc ăn miên nó lơ vậy đây chưa sầm mất ở Paul trên mao ấy vì sẽ nó lơ sẽ được bật lật nó dân nam mình thì dân sạc xa ở đắng cứ sạc xa vì chặt năng tay mặt đó chặt chệt được sạc đụng năng hay ta chăm bạch trâu tổ thô bà lây cổ bị thi sạc xa nam mình vì chăm bạch sử mẹp nẹ được trâu cá sử mẹp nẹ được nhiên nó không ngần năng có trâu tận chẳng bằng tay việc là chạm bệnh nó ta dương vô cầm đặt na bởi dương xua thà chốc của phút đầm râu ấy thôi hình chân tế nó thà ọt tế chân tế ấy cho cha cha thà chạm bệnh tế thà chạm bệnh nhất bà con bán sổ thôm đang thở ấy bà con chơi thật vật nặng là dương thơm mà dương tụ và chốc quạt mệnh bà ôi cọt mần sốt hay ôi cọt mò son tận nia thua ôi cọt mần dây bi sật tập ở than bạn để ban ôi cọt này dây ban ôi cọt dây mấy chênh có mê riêng ấy khó bị thô sâu nó không nào có trẻ to to khá có trẻ thật sâu nó ngại bạn sâu rất là bài chặt sâu bỏ quạt chẳng tử ấy bởi có thể không sâu trơn bếp chúng sẽ đạp bàn thế mớ sâu sẽ không sẽ đạp bàn rồi còn dây ấy không sẽ đạp bàn mình mất bật sâu thó mẹ ấy miệng dây đàm kể miệng dây rương kỳ la và đạo dây rương ấy xê nhờ việc bật bị thô bị a bật bị thi nâng bật ấy chúng xua thà chạm bài tế thà sầm mẹp quạt mà thà chạm bài sầm mẹp quạt nữa nghe mẹp quạt nẹt sâu nữa nghe chứ sầm mẹp nẹt xua nó chạm bài ấy nẹt xua có quạt thà ở chạm bài chơi phù sa bàn phòng thấy nó bị ở chạm bài chớ quạt chạm bài chứ thà quạt chạm bài phù quạt che thập phần nặng bầm mỗi quạt phù quạt che thập phần nặng quạt che thành chẳng hay chạm bạch bỏ dưỡng ai những thằng ấy mới cùng sốt à nát nhom sạp bàn mới sốt à nát nhom sạp bàn ấy sốt sạp bàn mấy bữa có trà sốt sạp bàn nó phong có chui trà sốt sạp bàn nó vì mình chìm lừa nó không năng thật sốt đâu vậy bàn bồn chạy bàn bồn chó thế nhé nâng ai được mà như vậy chẳng tha ôi cọt chụp sốt hay ôi mình vậy ở dân sa đam ở vô bịa mui mui mà mình vậy ưu tiên ho thả lỡ sốt sốt ấy kế sốt y tế bê sao phê cơ vi a ra hăng sam ma sam bút thô vi chơ chơ ra na sam pan nào ế công sốt nó không trong bọ sa này nó không sa đam cọt mấy cá ớt bọ cọt đăng thả sam ma sam bút thô sẽ kế vô năng trong trạng đăng nâu nhây ở thô thằng buông đòi vào bấy tụ bấy prai thế đó con đăng này à lâu thay sốt bảy bảy đam bàn ôi sốt prai thiệt à lâu bỏ sai à prai nâng mới thằng mấy nó còn bỏ hơi vô thằng mấy vô đó còn vô đài nâng mình bảo con tôi còn sốt thô prai hơi nâng vô thế nên à để hà lâu tôi chạy tệ vậy sao mới nâng chứ bạch ấy là tận mô là mô tận sạn đúng không? Prai ri kê đi ya ma sa ca này khi ông châu miền đó prai miền về ông nô bằng như prai hoàn trung tra đăng và tây chúng phù bảo nó prai chẳng hay vô tham ấy nó không nắng miền tu thua nó không đây để thở sạch cá gần là mô tận sạn vẫn nắng có trâu vô ở vị trí bạn đấy mà bị rùa miền côn bắc nông nông bảo phục vụ ở tây hà đây là mô tả xã phải có vẻ tàu ra tàu xa ma xa một thành xã phần nặng những thầy mới cũng sâu ta là mô tả xã trong một một prai đồng kia thì cái đấy không sẽ đạp ở không vô đi mà ở con kia thì mấy con lại riêng nó có riêng là sâu nó trẻ là sâu nó ta phần nặng mỗi con sâu nó mấy cả phần mềm tên thôi nó cái sầm lẹ lực côn và phốt đấy mềm mềm sâu trong vị thi xa xa trong người đó miền tiệt phệ cơ vệ táo à rệ hạ táo nâng sang ma sam bụt thật xạ miền tiệm bay không nâng thì dây mà dụng chọp hoa nâng với chồng dây phải dồn bị sức đầy bảo vệ nâng chia chân ná thá
sâm lên rẻ rồi uổng chẳng hạn sâm lên như riêng rồi ẻ rồi uổng mà chạy mà cần tỉnh mà mùi pi bay còn lười chứ nên là sâm bay không quân là mô ta xạ mùi nữa là lâu thao ôi lục ta lục dây á cùng sột chẳng mỡ nhưng trong sự đạp nó bị miên đây à mách ở nông ở còn bỏ sài mới chân nhé bỏ chết thế phe cơ vệ tao nó côn mùi hà thà cạo rồi nè côn cái nhé à đại hạ tao nó côn mùi nó không đang hà thà vì sợ thị côn samma samputha xã nó côn mùi tiết hà tập ở nhà côn nó không đang anh coi bỏ mà giúp nó mỏ hà côn bay nó vẫn bao cột che thật sâu chẳng ai dừng thở mày đâu nàng à lâu ai tiệt tại tại sao phải về ở hàng bề làm miền bờ phía ông nút truồng bên niềm thái ở hàng pro pro ông chia chả sắc sắc tráo pol cứ cái lá prom tiền việt nam cứ cài vào bây giờ đang bây giờ bây giờ là thế công sâu mà vậy mà ai sẽ cài bây giờ bây giờ bây giờ hà cả lái nó sẽ khá thà mình đăng tê ai bọc cọt đăng phong, ọt ỏi cọt sốt, ỏi cọt thử ấy, thấy nhé. Chẳng hay bàn chương sốt mấy con bàn miếng cô đai. Bề tham à xăm bút bọn thả chùm chùm, khá nế nên mình bị giói mình chùm sốt thô tê. Chùm dây thô, chùm sạch đập thô, chùm xoăn tình nia thô tá, chùm đà lọ nó. Nâng à. Bờ xâm rạp sốt, xâm rạp biệt thật sốt đây là o nó cứ là o sầm rạp riêng riêng khuôn sốt đầm bay ấy cứ sốt ở chằm mến ở phải giàu chứ sốt cứ sốt ở chằm chẳng ban là Preset Tom nừng ai cuồng vuông nưng để rung rương nưng và ông để giấy pí hai pram thì mỗi cứ bột bò để sạn nưng sạc xa riêng sốt rồi cột snap nưng đòi sực đây cột rốt nưng à hồi tí pí sẽ cắt chăng sạch chi yon tại nè smart chi sốt đấy lo đó sốt nó lo phần lo ấy men sốt ở kia sạp tê cứ sốt ở chằm đôi dương riêng ru của môn ấy chẳng á dương rụm lức à, sạch chi yon tại nó không đây nắng à, smart chi nó men tao sốt chi bị thi cam ấy men này tại dương của pi này dương bên chẳng em đang thơ mấy bên đây biết sốt men ở bên giàu chứ nè sốt cứ ca rụm lực, ca smart chế, cứ ở chăm, cũng ở bị phát sẽ cái đó ta về ở rụm lực tế vì phát lịch, chẳng sâu nó là ô hơi, đầm bây ở bị chăm được kia tha mới để bọn ta tha ạ, à, sạch chia dạ mà lìa mòn ta, ạ à, nốt tha nạ khởi rìa mà lìa nghĩa à, muốn ta ca nam mình smart chế, vì mình tớ không tin nó cứ bị phát lịch vì mình chấp á tại bây giờ rụm lực rươi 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 sốt lực rươi rươi với chàm à được tia chân vì cái click đời xa mình bỏ xùm ạt tại mình bỏ xùm ạt mình rồi xá với miền mình tên lầy nên chân tại cả sốt nó mình mến chỉ cả bỏ tại bạc tê tại dương ở lâu hạ đôi chỉ thà cả sốt nó chỉ cả bỏ tại bạc นึ่งปรัตบัติปรึกลงเงี้ยจ้ะจะสวดฝ่ายกุมฝึกเงี้ยที่หาปรัตบัติปรึกลงเงี้ยแม่นแต่อันนั้นสวดลึกตั้งนึ่งรู้ตัวบ้านไปโจดอาติใบนะหาถ้าเทเรนเตะเทเรนเตะนั่นคือเนี่ยตัวตรงมองตัวตรงบัตหาตัวตรงทั้งตีนั่นบัตหาวินัยเอาไว้ชิบบ้าถ้าวินัยบัตโสดเอาไว้ชิบบ้าถ้าบัตโสดเอาไปท้อมเอาไว้ชิบบ้าถ้าบัตโสดเอาไปท้อมมันบัลลัมบัตเกอร์เว ហើយដាច់ដាច់សំឡេងប្រហែលជាមកពីសិតវីដេអូហ្នឹងហើយតាមមើលអាត្មាស្រីតិចមកគេលោកកើតអឺប្អូនអត់ឡេតបើលឺជួចូលមើលផងមើលដូចជាឃើញយ៉ាងណាទេ 10HT អាកម្រិតអូនតិចដាក់ប៉ុណ្ណេះវិញប្រហែលជាអាចល្អជាងមុន
chăm ơi bận tụm đang tiệt nít mai tật lệ quân phê video ơi việt tiệm việt ai tăng tăng đời xa trong đã thành ấy thì nó là quân phê video cho bạn năng ngày chẳng à thế này ai cái này dùng tro trung ở bên chế ba đây chỉ nè tro trung bên đây chỉ nè tro trung bớt số cứ tro trung cá chấm năng mỏ ở bên chế ba thề lên tệ năng ai chế ba hái cùng ai bạc can móm thầu mía chỉ nói tị buồn mùi tiệt chỉ nói tị buồn nưng sạ cá chăng thầm mang ôp bạc bạc còn tệ nưng cứ đầm bay cùng oi về miền à tịch thệ kho cùng oi về miền à ca bạc can mòm kho nưng cứ trâu tại châu tờ rô nẹ chè đăng đầm bay xạ xua tiền toát cả sạc xà bỏ dơ nâng thà về trầm trâu rửa ọt chẳng á bịa mùi mùi nâng mần dốt mình chè thả tục chẳng á thở xua ở đăng nà ú bạ bạc khoan tay miền nơi thà sừng kết á tờ nây mùi mùi ổ chú bạc cùng oi về nâu chè bào bờ lờ nâu bà hài lắm cùng oi nâng chẳng chạm hay cả đói bên bờ mình chỉ ba thế thôi tờ su chli ở việc đăng này bật bọc cọt anh đang hạ thở úp bạ về đặc hành tệ nè ta cái này dùng su ba vô chỉ ba hái làm nó về ô tô chia sạ cả trang thò mèn và để bà tròn tệ à pro để bắt nó thua nó đau dịch đây cửa rốt về lên song sai vậy vì miền bờ bạ không ca pro để bạn xây tiếp bởi vì song sai dùng su từ những sắc xa những tiêm toát từ khi nào về trầm trầu hay chẳng hạn vì ở miền tây từ nửa phải hai là cùng xong mà dục vậy thì đấy anh này nên là lên tệ nữa và mà bật thoi còn được phê video thì vậy nên chẳng bị bẹp bòn sầm nô thay tổ số thôi dù vậy nên mà chẳng vậy thay sốt mình là cọ tê bàn tay mình men sầm rạp nẹp xén sốt ở nẹp xén tê cứ sốt đầm bấy tròn trăm khuôn anh tê chẳng á mà nẹp nắng sốt rụm lất đầm bấy tròn trăm khuôn anh bên đâu con ông ăn tỷ pí này hai đợt năm ở bờ sạt thom nắng rùng rương là ngày vì miền pram thì mỗi cứ sặc sà liên sốt rứa cò sạt đập nơi bờ thò nắng hay tí pí sạch chế yon tế cứ sạch chế sâu nâng ai chẳng vì chế ong mùi đài nâng ai hay tí bấy thê rên tế trô truồng hay tí buôn ổ bạc bà rạc hòn tế cứ trâu ta sẵn kết bị nứt bị chay nơi áp tần này nâng ở chế bác hay nâng tí prám bà đẹp bạc cho hòn tế cứ ca bỏ đẹp bạc tỏ tiết ta mình đã đại sư nâng về nhấn ta chuôn cá phép rì rì cá bì sực đầy về tình này mình rửa tế ưu tế hò thlop tại miền trọp chán sạp tế ổ hồ liên đà cá túc sạp tế khơi bài mùi kinh chọp tạm phấu có dốt 100 tiền rì rì cài lên nâng à dân vị phép với mình chạy chọp tế vâng chạy chọp tế tỏ riêng là mong hay từ phía chân bay nung wing bay nung bi pro phía bay ray nung wim men kao tapi bi tlop kao tuk kao bi sik day vay tân niềm mến tê vi ot bakot chung hai vi mến mến tol a yung chuuk tuk hai khoi mọc ban sok ban sabai ot tê mến bakot chung tung oi chúng cá có phong tờ sóc sờ bay thầm mà đá bắt đầu bị chụp rom để play ở cha chiên năng từ tiệt có về rít ở đây từ tiệt chẳng tờ thì hai dân mình có phong tờ cao tục sẽ tên là thầm mà đá luôn nên thầm đá sẽ hấp tờ cái dây rương gặp play mới tốt có ó sao nói sao ấy tớ thấy như rít ở đây ba đây miền trăm bảy đò cái đạm mà tờ bong hay bàn cái một xóm hay bàn rít ở đây này chẳng việc cao bây giờ say phải chạy bảo vệ chẳng á ở điên chú chất cực chẳng mà ở riêng bằng mình riêng thế là vơ về là hốt riêng là bị thòm
ហើយសំណួរទាំងអស់ហ្នឹងនឹងឆ្លើយខ្លួនឯងមកអឺបន្តទៀតតើពេលមានបន់ទៀនបន់សពមង្គលការគួរដាក់ភ្លេងលឺៗដោយសពថ្ងៃចឹងមែនទេខ្ញុំយល់ថាដាក់ភ្លេងជាការប្រកាសពិធីឲ្យដឹងតែវាក៏ជាការរំខានដល់អ្នកចិត្តខាងជាច្រើនដែរដែលត្រូវសម្រាកជួនកាលមីក្រូលឺៗតាំងពីថ្ងៃមិនទាន់រះរំខានដល់ដំណេកមនុស្សម្នា นั่นไงอันนี้เปียกปอนยังกึดตามสรอกตามตำบลยังโยสรอบគ្នាยังដាក់ទៅมันគួរដាក់កុំអីយ៉ាងទៅវាមិនមែនបនបាបនៅលោះអាហ្នឹងទេនឹងស្រេចយើងឯកភាពគ្នាណាឯកភាពគ្នាបើនៅស្រុកនេះមិនចាំបាច់តល់បនទេសំបីតែជប់លៀងដាក់បាសដឹងដាំងអីក៏ហ្នឹងណាស្រុកនេះ มันจำใบตอบบาดดุงแดงเลยเนี่ยก็น่ะลานมาจอดเชิญไปอาตมาเติมหมดดอกไว้ประดังนะยังกูเหมือนกูนั่งเขมรเหลืองเปะปอนบาบบนเลยเปะปอนเกสบายจัดออดอันนั้นทำไมเมาตะบงอัดตอนบานเพื่อจำนอดลานตรงนี้เตะเงียบโยมมัวจูมเขมรนั่งประมาณ บูนดอกลานนั่งให้จอดเอาเลือเพลาเลือไอ้คลาเหมือนไอ้การน้อง ไปดังตัวลิถ้ายังรุมแคนสิกได้สอบบอกเก๋อันนี้จะเล่นยังไงซะกันดะแลนนั่นเวียนลงพลอมกเตะเก๋ยังเกี่ยวสบายจัดอันนั้นเวียเปียกปอนหนึ่งแปดสิบเนี่ยเดตเต้ยังยังสมรู้ตามนั่งตัวบรรทุกฐานนั่งบาปเตะเตะบรรทุนเจียยังดะนั่งกันดะโดยมันเมียนจัดรุมแคนได้ไหมดะมายังให้ มาจับเตะเกี่ยวกับเกี่ยวกับประกันอะไรก็ไปอะไรได้ผู้เพลิงเพลิงซาเทียนอะไรเปลี่ยนเปลี่ยนเปียกปอนอะไรได้ปั้นไปสำคัญเกี่ยวกับสบายจัดเกี่ยวกับสบายจัดเกี่ยวกับดังอะไรยังมันสำหรับสำรู้ก่อนมาดอยนึกแต่ละอารมณ์ที่มาบัดทอยคุณเพื่อวิดีโอติดไปให้จิมมอบิคอมพิวเตอร์พ่อเหมือนดังที่ไงนั่งโดยสาร มาบาร์เวียร์อารูลเหมือนเต้นคอมพิวเตอร์ทำงานนั่งเวียจังได้การบิทีเซมเซิงก็ยืดได้ไงนั่งมันดังไทยจังไม่ใช่มาติดตั้งไงดาจึงเวียไอ้มาปีปปวนคอมพิวเตอร์ทำงานนั่งเวียเมียนปัญหาเรื่องอะไร ไปกบีสมนูจังมอมตับบานยังกับเวลขยันอะไรอย่างนั้นนะเบียเบียไอเมียนปัญหาต่อติดตาเปียประครูสดสดามประครูสดช่วยเมียนในได้เหมือนได้สดามยังดังไง ให้ช่วยก็ยังดังนะมันนะสดำช่วยสดำยังปลาจำนวนทัตีมุ้ยให้ช่วยปลาจำนวนเปียทัตีปีบ่ยังยี่ปีประธานวิญญาประธานวิญญ์คือจ่าดิการโดยประธานทอมยังตั้งครูโสดสดำอนุประธานตีมุ้ยนั่นให้ครูโสดช่วยนั่งโดยอนุประธานตีปีนั่นไงฮาร์ดไวประธาน นั่งจังให้เมียนไก่กางเงี้ยจุยกางเงี้ยบ่จ่าดิกานั่งยังดังให้ฐานอุปเทศนั่นเมียนกางเงี้ยไอตัวตัวมันตกแข็งไอแข็งไอสไลเกียร์จอมแม่น้องว่าสมัยปุตตะการเหมือนเมียนกูโสดสดำช่วยยังไอเตจ่าดิกาไอก็ดูจะขมิ้นได้เมียนแต่ประเทศละโดยถ้าทมยังเก๋แก่แต่ประเจ้าแบบว่าไอจังเตอร์เนี่ยเมื่อการโคตรเตอร์ประเทศละทมมายังเตอร์ขมิ้นสดำช่วยยังไอเตไปไม่ผิดดาว ปัจจัยเบอร์ประสามาสัมพุทธเมียนสาวะช่วยเมียนสาวะสดามเปรียสารีบดีสาวะสดามเตอเปรียโมกเลนที่สาวะช่วยเตอกินดาราสกตรียมนะสกตรีทวายกรมลมเจริญกรุกรุบซับ สมประกันสมโนตเปียทศาสนาการล้างมนต์พระองค์โจนเปียหรือกรอยนเปียนอปกุลเปียศาสนาศาสนานั่งวิมีนยูนะฮะวิมีนตั้งวิมุนประสมาสัมปุต
tra đằng mau mà lẽ có vận tải vì sạch dương prau tại sao dương prau không này ai dẫn nữa prau nó không này chìm nữa rồi có prau nó không này trầm để thả chỉ bịa bằng riêng u thế họ thả kỹ su khnề thả à rồi có nó không kia tha để dân tơ tại phơ mẹ cả bố chia nó mẹ cả bố chia dân miền ở ba tập ba để nó không nắng khơi vợ ông sầm đài nhé sập ở ba ba xã cả là năng cọ sả là xô và sầm và tia sẽ chết tập bây giờ tại và năng e tăng bột thi nè xa sần năng nó cứ xa sần năng này vẫn là xa sẵn nạ cả lấy những bài tập biện bằng riêng, bài tập biện tùn miên, bài tập biện này nom chẳng vì ăn miên bằng cọp rương ca bòn sòn nên nó không năng tê vì ăn miên tê chẳng mà ta sẽ lại dương prao biện xa sẵn năng năng xa sẵn nạ xa sẵn nạ nên là cái thảo bộ bộn xa sẵn nạ tê thế mà trong lời thà nẹt sasana đôi co mình mến nên bên là riêng sủng khám dân thầu vô thà bịa sasana nó sẽ kê bởi dân viên này chay bịa sasana nó ập trình thế dân vậy tới bịa trời cái này thế dân bịa mui nó bị sẹt lơ mà nước prao bởi mà nước prao vô sasana từ oisma nâng bịa thà religion anh nâng con này nâng hai bộ phận với mình nẹt sasana chẳng thế vì mình ông nè bằng riêng vì sasana mến bằng sasana và ông sasana hai phần lắm sasana cao vì bị cháy lắm đôi chi sasana đây đây này dây khănong kia thà nứng cứ à cô bay nứng chi sasana bỏ bỏng thấy nhá chương sasana mến prai thà nhầm nơi nè mến prai thà chỉ ca bon sron arite vậy nè ca mình phơ ba muối ca bẩm pinh của sol muối, ca sầm át chật muối, anh đang ấy chỉ sa sơn bỏ bột, ấy dương từ spray sa sơn nó thà làm mày, sa sơn cái này nó bền chẳng thà, à ca bền từng bay cô đau nữa, bền bay cô đau thì muối mình phơi bắp thì bị bẩm pinh dịch đây ló, thì bấy chấm đẹp chật, à bịa bền từng bay nó hà thà chỉ sa sơn nó bỏ bột nâng sầm đai sa sơn tụng chẳng nên là tập riêng chẳng sa sơn lấy nó phải tập riêng chẳng vẫn đòi nhớ một bậc cai ấy na bậc phụt ấy na nẹt sa sơn mơ người phụ ả nẹt sa sơn say na đây một cái dương giấy đang viết mình chôn là bịa sa sơn đúng không chúng tôi mơ người nẹt sa sơn đúng này ngày dương viết chôn bịa này ngày lâu tôi bỏ mày anh không kia thà nữa kia thà bay nâng để thà sạp bà bà sắc ác cả ra nâng cổ sạ lạc số bà sạm thì sẽ chất tập ra do tẹp bà nâng ế nâng bột thề nét xa sạ nâng kê đi dà mình phơ nộp bạp từng phuống kê đi dà bông pinh của sớ kê đi dà chùm rạc chật bọc luôn ở sát từng ni nâng cứ ả tầng bay nâng cứ chỉ sạ sạ nà rộ bọc bột tiền lại bụt thiên nè xa sần năng nâng mến tham mến bọn tham chia sạch sạch rồi bọc bởi bụt tiếng lại chẳng cái này nâng chơi bán nó tự dùm nô rồi bọn nè xua sạch sạch nó nóng miên tăng bì bụt nấu rứ có còi bụt bởi đại biên thả bởi miên tăng bì môn dâm mây bụt dương mấy miên tăng bì sạch sạch bởi cọc sân thô sạch sạch cao nà kẹo mà nô sạch sạch bởi cà sạch bào máu bịa nâng bọn dây đôi khả nế cô ca bay sầm khăn đôi khăn yên chứ chẳng ban nào vì chỉ biết riêng Phật đã được bóc được bột tiền lai chỉ ca bằng riêng được bóc được bột tiền lai vậy nông mình sầm đẹp tập bỏ ăn từ tiệt hãy cho bậc không sa sơn nạp sinh kê bờ riêng tham ấy ăn được riêng bỏ kê bờ riêng tham ấy ăn được riêng bỏ kê chẳng biết sa sơn nạp mui về ở tâm chặt chỉ ấy chỉ à cọ chỉ là o sấy vì còn là chỉ ca đặc nom chỉ ca phải yul chỉ ca riêng đó thế bà nó không lật thị năng kia ôi tôi chưa chia chưa ai cô si ai cô cạo liệp ấy anh năng sát na môi đấy tại sát na phải đào ôi tôi nhắc
chẳng biết là xa xa muốn nó vì chỉ xa thế là nạ thế vì ở tân chặt thà là o rồi quả cọ thế chẳng á vì mình ai một chặt thà nẹ xa xa sẽ được dập chẳng anh nói dân bên này chay tôi lơ mà nu môn cả vô biết là xa xa bên này thả mạch anh ấy đôi dân từng dây cướp bạ chẳng á ưu tiên bạ là vô bài ta thả bạ na cọ cọ đây thả mến thế bộ bạn na có các loại máy bật tay khác cái vô bạn năng thưa ở bật tay tôi chỉ miền lập thịt bật chia tay bật tay đặt non bật tay ở cái đi chấm rán rồi có thằng nướng ôi tận nhận vô bài sẽ đặt các loại tăng ngon thật ok thế với vô bài các loại men bật tay có với miền nhận vô bài là o đây chắc bây giờ thằng vô bài hay thả các loại được là o nữa nấu thế sát sát được nè mình ai này dây thả sát sát các loại được sát sát là o bàn thế vì sao chúng ta nó không smart đấy để cả đặc nom phải vô nó không sát na nó hưởng ấy chẳng đối biện thập chia thập tay chẳng biên à cõi nè biện chia thập tay lo đã còn tay vô à phải chia thập tay tôi thơ ba mà nữa các bạn đối xử mày pol pol chẳng chia phải chia thập tay hãy thập cho miền là cọ ấy chúa mua nó hay dương thắng ôi tập bịa chia thập tay cọ đối với máy bồn bồn nó đã mua sơ tập chia thập tay bên tay thơ ba tập chia đây sòng ngoạp đối với máy bộ chia thập tay sơ tập bộ cọ thọ tê đấy nữa mà định nó xử lý ấy cái thơ ôi tôi chỉ là thịt chia thập tay lo đó thấy nhé nên đối với này dương để nom cái nền những bộ nẹt sa sơn sa tập yạp ấy thành những cái nẹt dây việt sa sơn miền này thầm mạnh đằng rồi cua bịa được bịa sạt sẹ nó dừng vô từ prau bịa tràn tiệt đôi chì từ prau bịa chiết xả thế này xả nó sẽ màu bị sạt sẹ nó đầy chiết xả xả ấy xả ni xả nu ấy giống nó dừng sạt sẹ là mấy mình so sẽ so hay nô toàn là kiệt cháo mấy mình toàn là kiệt cháo cứ sạt sẹ nó ai tại cái bao chìm nuốt chôn chết bàn tiệt, bịa xà xà nè, tại cái rộng giấy cái hơi xà đâu, tô này ca mình riêng nó hay đói bên này chai tạ sờ bọ nó về chẳng ấy, đoàn chấn về từ giờ thà nẹt xà xà nó về chè, nẹt xà xà nó về cho, tại, tao có bút nẹt xà xà chòm ấy, vẫn tại sát na là biệt bỏ men sát na bằng vò co đấy sát na là biệt nó cô ca bay nó mình phơ bát cùng pin xịt đây ló hay đang chìm đẹp chân nó vẫn á sát na vỏ chất chỉ cho sát na xây cái thơ vị thi cam em xây này nó cái này riệp cho mà biết tàu dình chẳng tại sát na và bột mần chẳng phỏng là đôi dân prapi thà cô là vô bài chẳng ấy côn vô bài ủa nè đào tam côn vô bài sao ta cọ mến thế vì mẹ ta thà ta kỳ riệp côn vô bài nó không rương ấy cháu có biên côn vô bài bỏ kế nó đầm bay lùi bán cái thơ côn vô bài ấy là tí mùi thấu chết tí thấu cho đây nè policy bỏ kế nè ấy mà nước là ố có cái miên côn vô bài bỏ kế đó đặng nom đầm bay ấy tới chứ mà nước là ố nó ta chỉ policy bỏ kế chẳng chẳng chờ sự động mà quên thà bịa sát sanh năng miền tăng bị môn bộ bột dường cao màu mè nên từ riêng bịa năng ấy nè sa bộ pa pa sa cả là năng cọ sa la su và sam bát ti sẽ chết từ bây giờ tiệm phần năng ấy tăng bột thi nó xa sanh năng nó chụp chẹt thập bột na của miền bịa sát sanh năng đài cái nữa bột na của miền sát sanh năng đài cứ sát sna bảo ông sở mẹp xa vẹ nâng nè cứ bịa bằng riêng bảo ông sở mẹp xa vẹ nâng ấy hà thả bảo bút ở sát sna nó mình sát sna nâng sở mẹp bảo ông to lê tại bảo ông ban trả đắng vô mô sầm đánh chỉ sát sna chẳng hả vô mô sầm đánh chỉ sát sna mình đây thay mấy mình đây sầm đánh chỉ mê riêng
chỉ mía kia chỉ phơi đầm bay áo sao vẹt từng lái nắng sắc xa của rô prate bát mía kia đưa cả phơi sự mẹ sao vẹt prate bát nắng ấy hạt thả sa sna là bọc của put tốc sự mẹ sao vẹt sắc xa bát để bát ban cho hạt thả bọc put thả sa sna nhưng mình hạt thả sao vẹt sa sna đi nhưng mình hạt thả bò để sạt sa sna đi hạt thả put thả sa sna mình đây tham ấy mình đây tha sa sna là bỏ phổ tốc ở xa vẽ của rô bỏ để bạn nhé. Ông bà xạ tụt hay khiêm ngân áo xôn mà xa cá và ông cổ khiêm ngân áo khơi nhìn sọc ngay khăn ông bị thị bọn bà chạy buôn dùm ràn bà chôn để muôn bà xong cùng mớ kì rôm rộp băm chôn bò hạ đô chì bình xong ta trâu tế sạch lơ bà tây bỏ lột đáy và xanh chì lột miền ca xung rùm là o tớ có vì ông miền chì tốt bây ấy đấy bù cái môn tớ bôn bà chai buôn đó tại bà lô tớ nâng cực ra ô bôn nế miền kì ròm là bám anh ban mơ là bám đai à chẳng tớ đầm bay mơ à nâng tại bà ọt đăng phóng tớ đó cái miền là bám miền ấy lô có nâu nông đai tớ tớ lô ọt bằng ao đầm bay sử bái pinh chặt ấy dì môi nè nâng rồi có vẻ lưu đã chặt năng trí o cả đói bằng là tư đòi mình bỏng nòn mơ phóng có mình chúng ta thả tư đầm bay mơ lại rồi à nó không ổng sẽ khám bỏ nó về tôi thì bỏng tư nó tư đầm bay mơ bỏng tại vì tư ọt đăng phóng hay sẹp tư kì lê thưa mày tôi bây giờ lúc trí o nó đạp lưu trí o nó ọt trong đạp đá vì chưa lưu trí o thì không trâu tôi này rồi rồi anh chỉ kỳ tạ nó mơ ong mới thả tư đầm bay đáp rư mơ hãy bàn đáp rư mơ vì tiện miên tiện tư mùi bồng non tư mùi vẫn là một cái do màu hương bọc kê đo vệ ơ nó nâng hương bọc kê vì nấy vì miên ca lực lên chẳng đá vì dương thả ôi ta khơi nhỏ ôi ta mơ sợ ta tốt ngọt ấy lộ ọt tròn bóng mà cái dùng một đạ chấn thưa mày nên đôi cả lời bảo ông cho vì than ta và tăng mau anh khởi như còn thục tê và đa ấy à pan cho sự khả tê và đa ấy nằm nên lên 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 ấy sẽ tập lên tập chun tận nào bảo ông mau tiệt vẫn bảo ông men tâu này của bảo ông men tâu mơ à lên nông này cái vô mau thoại nè cái lên ob ob sa tua tam pleu nè à lục nhà cướp nhà sơn phai công chẳng ngại ຈັກຮູ້ຊ່ວຍນິໄຍອັນປີຄເມງຕໍານຶງສະໄໝນີ້ໃນຂ້າຍຕະກາວເຈິງພອງນັ້ນຫາຍສະໄໝນາກໍຕໍານຶງນະຈັ່ງຈັ່ງຍັງຖ້າເວມັນຈໍາບາດຕົວແຕ່ເວມີປະຕິການຈັ່ງມັນເຈິງຈັບອารົມເດທິດປິດຈັ່ງຖືສໍາລັງການແວງການຮຽບຈໍາສັງຄົມເຈິງ การเรียบจำสรุปเตะเวตรเรียบจำระยะเปลวแหวนอย่างนี้ปีพรัวกุศลหนึ่งแอกุศลนี่เป็นเหมือนการตามสมัยตามไอ้เต้กันแน่น่าจะเวียปิงระบาดบ่เวียการลาไงมันยิ่งหายหายเหมือนเนี้ยโจลมาดาวนั่งกูชายรวยหายเรื่องเหม่งเหม่งไอ้นั่ง ทำไมยัยนี่เมนทาโอ้ทำไมกำนาตะเกาได้กินยัยจังโตดึงยัยกาเปียเธออัดดิเปียลบันดิตนี่เป็นเมียนครุบแต่สลบครุบแต่เตะนั่งยังไอเธอโอ้เมียนเรื่องจังกาปีตะเกาโตกระโถเนี่ยตะเกานั่งยับนะผมว่าเนี่ยตะเกายับนั่งงอปอหายมันรัวดิแล้วก็ ประมาณชั่วโมงนึงไปแอปเนี่ยไปเวงไปแบบใบสลับใส่ใส่จังได้แต่จังเยอะแยะไปแอปคนนี้ตามเฟซบุ๊กตามไอโอเนี่ยไปเวงหยับหยับจ่อหรือก็เนี่ยกับพงแชมนั่งเวงเจ๊เวงจ่อท่านยังเวงเต้ามันนึกหอบแสนให้มันนึกโคตรมวยปียังทำมาขายเวงเต้านั่งไงไปเมียน ล้อเวียนมันล้อโกนมาครูซานั่นก็เวียนจังโกนล้อโกนมันล้อไอ้จังปัจจัยโดย
thà thà chẳng thà vì mình miền miền tất cả rồi này mùi năng tê bên đường miền tiệt miền tiệt mình thà to là cao đường năng ấy bàn chân chu cho ấy vì ở cha ấy thà thế miền ấy ở cha lớp vì kỳ lẽ đường chân chân lâu xưa là sản lập sẽ ấy thâu về ở cha sẽ về cọ sẽ về cọ ấy lớp vì kỳ lẽ không chặt tiệt bởi cái lại việc bồi máu với chân nhầm bờ hằng xa bờ xa hào chẳng ấy chẳng hết ban chỉ một phút và riêng làm pi chặt lắm ôi mình che cột cột chặt luôn này nó và là dân trả mơ nghe mê riêng nắng trả tham mê riêng mình toàn sầm máy bên tay cách toàn sầm máy nè chẳng tận tâm khen nên cái lại việc toàn sầm máy là hôn chẳng việc toàn là dân riêng mê riêng ở việc toàn sầm máy đấy làm bay mình nè nắng ai cột cột luôn này ban đôi kia tha để lực lang mau mình nắng mình men là na để dây sầm rạp là na thế cứ oi dương từng oi nén riêng từng oi nén nóng thì mỗi cái giá mình thừa bạc chết thừa score bạc ấy bạc ca giờ cam mà cọ với chơi cam mà cọ ấy từng oi nắng câu cam mà cọ nóng anh nhé nó không nắng với miên sầm rạp miên ấy nóng được sell đôi ấy dương trà mơ nghĩ hãy đo sầm rạp mày nẹ miên sell nó chơi sầm rạp sở với chơi tận nè tòm sầm lạp nè ngay, ấy sở práp thà mấy práp ơi tòm sầm lạp nè ấy, cho lùi nhưng vẫn thấy sở có tòm ơi lùi đấy, tòm mình ơi lùi đấy, à lùi vào đây lùi vào buôn kia nhì à nhì ra hai món vậy đấy, sở có phép anh năng đấy, cà mê sộm cha cha ra nó, tại ép mùi nó ép sở nó dương ăn vô tập chôl, dương ăn vô tập chôl, chơi bên đầu bộ phận phát tăng khăng à, tăng thọt vào họ Facebook à, tăng chê tăng bị chào à, bình nà bình này mình chắc đấy, bên là tay lên dây bị sờ thằng ơi, đọt đai cu có bắt, thằng mò bị ở miền sờ cà pía phải chưa, nè hay thì muốn sờ ham của họ bạch đỏ của họ bọc bạc cái của họ lấy mà sờ ham đấy. Dân mơ nghề về tiệt mơ nghề sao tiệt nè cả cái lái sao bà pa xã cả là nàng đúng không ạ ai tòm thực sự vắng đào pel po đờ miên mò sờ lăng ấy sờ vắng thề phanh băng bạc thề palai sờ vắng thề phanh bạc bộc bạc cô phượng sờ vắng thề phanh bạc tổ bộc cười ria sự vâng thệ này dân viên này chay ta à Paul này dân viên này chay ta Paul ăn năm này kết hại vì á ai đập bay Paul mò nhì nháy tăng Paul ai phải áo tới chân này chân này xa bồ miền này chân tư thì cho tới miền nước mưa chân tư tại miền miền chân này ấy đo rừng côm thế à bồ là miền phía áo nâng ở miền chân này ấy đo rừng côm thế chân này tận này tụ phò phò để miền toàn hai ca cái mơi chảo ăn bắp đằng ở miền trên anh ấy đây hay miền là bậc ca ca cắt áo cả hai không dùng côm đã bị đã xa cái điều tụ chê bị trâu con ấy chân anh số cầm dây trâu cái lại mồi có tha mình nư cái bông cái búa vì phe tờ lơ cầm nịch mình nư thằng nẹt mình xung á vì phe tờ lơ pratica đam nư on phật nưng vậy đam kì vì phe anh che anh che anh che anh che chẳng á hay hay men bởi vì phía từ lơ cầm nít từ chỉ chấp bắp từ chỉ cô ca từ chỉ mê riêng vì phía hai cao chưa phải giỏi hay riêng ban rót bòn cho nằm cái vì miền phải giỏi đôi đôi bề sa ma sam put đôi chán bỏng vì phía cầm nít năng ảnh
nhịp bị lệ cả nạn mà nuôi dạng này dạng này nó bắt ớt bên tha nam mà nẹt đây tay bên là nạt phượng nắng hai bảy chân ạ mà nuôi nam mình đang cuốn hạ cả từ nhiều mà nuôi nạt phượng opaka đó cái hao tập opaka đây chưa nè ớt dạng này hà nội ớt có ớt dạng này hà nội hay bẩn đất nắng bọc cô bọc cọp để lệ cả nạn dạng này hao tháp bẩn đất đây hay bọc cọp lệ cả nạn mấy hao tháp pia là cái nhé hay số tập pia nắng pia trâu là hô đấy update load ban này, group sao mai cao, meta thô cả là na thô, mẹ na meta mẹ na odd meta ấy đây, cứ tu meta cả là na mùi tao bị kha chẳng mong, chẳng form mùi nấng đã group từ, ba sao chết đập pi nấng cứ phong đã tu về mà mong, tu về mà mong, mà nước ao trái cái phơi chiều rụp môn chẳng, vậy tôi bị ban mê liên nơi chiều ngoài chẳng. Chấp bao bị phê tờ lơ bệ tỷ cá viết trâu tam sở mái cá viết ở trâu là hột bệ tỷ cá ưu tiêu hoa thà cả rừng cặp khí ấy chẳng dùng bảo lên dây bị rừng năng chỉ bệ tỷ cá lớn á rư có sừng kriêm cả nó Ukraine chẳng tâu bố miền nam anh nè sâu bảo lên Ukraine nó bánh nương ngọp lâu ý bánh tế ព្រឹត្តិការណ៍តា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 ត
rồi có chọn cái này làm nó cổ rề ấy chẳng cả nó dây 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 dữ chồng dây rồi còn cả nuôi cái này tập lẹ nó chụp pon nữa cả nó bị phục lộ anh à, còn dây đây à, lâu nãy làm đăng nó bị chạp sạp à bữa thì cá nó dễ bị chạp sạp ở đôi cùng nết đi cùng nết ta tha trâu muối cái tụ riêng là hột cái nhé bị khó khăn này chẳng hãy đòi mà nữa on phốt dễ đam kê mình là đòi dễ đam kê on phốt mình vua mà nữa để thấu dương dễ đam với bà má mà nữa không phân pon liêm chiêng nữa à, dễ bàn man ở nè đạp dưỡng tổ scom nè nông đài nè ở scom đang dưng dây pin à kề phòng kề khát pe và lia đạp dưng nâng tiết on nâng men on trầm đặc luôn ấy như khát pe và lia nè coi đạp dưng tiết dùng ô dây pin anh hình che anh luôn cho anh che anh luôn cho men tên nó được của men nè tất cả cặp khne sẽ mà đăng này mà che sầm máy ở bàn mờ của men là chất còn đắng nhà niềng xong cha xong thoại bằng công quân mà cha bệ sáng rây ông kia bệ cháy đòi bằng khóm đòi miên sang để cà tha còn tài bệnh đằng sóng cho tới cho lôi chán bàn bọn tràn lúc dây lúc ta khắc của chỗ bọn đôi bằng khom chất rút phát bạch cháy. Bạch cháy dừng sạch xê bó cho mình vô chừng cho chừng này. Bạn mình tên vì mình bạch cháy cho lôi mà nó lưu bạch cho lôi à. Dây ta khắc của rút đòi xa côn chừng châm. Tới ca bằng khom ôi chỗ bọn nâng bằng khom chất chỗ bọn bạp nâng bàn bọn rực kê còn chá. Bởi dân vô lần tích dân nâng mình xua bịa thả bàn bồn rực tê xùm nua nâu ta xua ta đái xua thả ta lúc đây bằng khom kê chẳng trăm trâu thế xùm nua nâng cứ là o mà vâng ạ xùm nua nâng hẹo on tích cứ thằng xua bàn bồn ọt nữa. Bàn bồn ọt mê nê thả mấy dân thơ bồn ọt đăng bàn ọt đó nâng mê nê dân thơ ạc lại ọt đăng thì chả thơ đái tại bởi rương mùi dân ai mình đăng của dân mình nẹ bùa thả thân nẹ bùa ta rình chẳng trầm trâu thế tu nè tì nẹ bùa anh ấy xua ní ọt mình ọt này vì bùa dân mình nẹ bùa
dương chong đằng của dương mình nẹt búa chẳng dương chong đằng vì nẹt búa thay đào mà thường chẳng dương mình chong đằng đường lốp á vấn đề lốp với bẹp bòn mùi dương bộ lốp thôi khóc từ lốp đường lốp tới vấn đề cà thôi bỏ lốp với bẹp bòn ở lùi dương bẹp bòn mình sầm tiền đào dương chẳng dương thấu xu mấy đấy được dương khinh thập lý một tiền lôi anh chẳng ăn nắng trâu thế vấn lý thư chẳng nên này bởi dân mền bởi lì bởi dân nó không chua bởi lì đấy bởi dân mình chẳng hòa lại môn nâng chai dùm nô nâng vì dập hòa là ngay dập ả à đưa bàn bòn ọt nâng bởi bò rì xét thơ bù xả lãnh bòn mong á bù dô bòn mong vì lên khoa là rương bàn ọt đầy bù khám mên bì nà bàn bòn nê khăn lộn nê bàn nâng dân khẩn dây tê dân dễ nè bàn thời chân đó bàn bôn thời chế bàn ba phía sàn dễ dễ bàn vẫn thiệt tất bàn đấy ở đây miền bên này chế bàn bôn tê vì vừa rồi bôn tôi là việc thập bàn đôi tôi là bỏ cái ao móc bàn mà dừng nhá hay thập bàn là chẳng nhở vô về màu bàn bàn lôi vào này, bàn lôi vào nó vô một tục vô một đại màu, hay cho bộ bàn bón nó vô một tục tần à, dừng sụt đây nhất nè, cho tua bàn bón nó vô một tục tần à, thà khem bị nè bàn nè, cho bộ xua tráo xua là mấy cho cùng ven sang ai vậy, thà cho phơn trắng bón về cà rửa, nó xua trắng trời. Bốn cao nâng mình cao tại bàn bán không phải là bàn này tại phía xa dừng giấy sạp thì bán trên giấy tơ mình ấy thế bởi dân xu thật bốn về cao rửa ớt vì tôi là một chạc luôn nâng tầm món bạn đắng nẹ trả lời nếp ớt đắng bốn cao cứ bây mà hai của xó về cao bởi mình men chưa mà hai của xó cao về mấy chiếc bốn gạo kinh ớt hãy để đăng thà với chi mà ha của sao rồi ớt với tôi là mà chả chật nó ấy bàn việc đăng tôi chật cả nạn nó về bọc cọp để sao mà nó thế về bọc cọp đôi bản nhà thế về bọc cọp đôi sạch thia thế về bọc cọp đôi sạch đây đẹp thà thế cọp đôi ở PK thôi mà đa cả đôi bên đây với ca PK vô đăng thà với miền phải giao thế cả nạn nó vô thà mấy bàn thơ nó hay chăng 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 à na tôi đăng dương cho nua không lục âu na đăng cho nua đây về không biết này và cha na thả ơ à đăng bon hơi của họ thế đưa có cọt cầm đăng đây bộ bảy đà dương phèo bảy nắng thả sột thị thì cái đấy bò để sốt ạ à, sột thị mình bò để sốt đây chìm nua ở bàm nắng sột thị nắng lại nắng bon nóng phải chặt tăng à, sợi lơ mà nè nhiều anh nhắn với sau thì vậy miền pina phơi ở pina sát bàn tì cái nhé giờ hết bàn sờ động mất mà tha tàu riêng là đường bon bạp nâng hay mê riêng để vô bị bon bạp chứ bác miền đại thọ không áp bị thòm tì mình riêng áp bị thòm mà chỉ vượt đi cùng cất thạc luôn anh vô bạp hay bon chứ ba vô mình chứ ba tê căn bột sát nè tăng bị mò to bị đôn bị tuột màu cả đôi bơ mình riêng là bị thòm tê vô bôn đường ba mình sẽ bà tê mấy bạn tham gia chẳng thả tham gia cho một nông sản cùng sản sản năng dù hơi bởi dây bị nâu kiện cật và put và thô và song wat à ram nâng bạch mà uột mùi tham gia đấy tham gia nông wat năng chiêng sam sụp chân ám ấy vấn tay tham gia đăng thả say ba say bôn put và cọt nâng đăng pe nè tham gia phép thả đăng pe tham gia riêng là bị thòm chả bộ môi bầm bơ chen em từ bố nát mà đăng cho ba thế thở ọt tê đăng ọt cho ba đôi khi thở bôn hoàng ngay cùng bực là nghe mình đăng tê mình đăng tê mình lên làm việc thom mình đăng tê phụ dân phơi tại vị thi phơi tam cha cha dân phép tới tam cây tam anh tới bôn che bôn cho bôn che bôn cho chôn bôn che chôn bôn cho thèm đăng che ao bùa cái tiệt
muốn làm thay che ôi bom từ tới xa thuận nát nếu miền ấy nè miền bị chai mà đai thùng ấy nè mà chui chơi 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 xôm ấy ban chơi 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 à bùa hồ đôi tưng thay che ôi ta vẫn xua đặc luôn ấy chưa ớt bảo tê tha tam kê ta tha ôi cái sự chết ta tha ôi tập rùa ta xôm ôi miền bà nhà đôi bèm hậu sự rực thì mù một đôi bèm một lên trong bẹ tha che nâng bẹ ớt lên cũng bấy cọt miền đòn liền lại là chết ta tha đó biết chăng mình một bà riêng dãy tình tích chăm ấy hay tha họ ngày đó vẫn là biết ớt đấy biết ớt cả chăng mình tên thế hay nè tàu châu nó có vừa sờ bài chết tầng bị oi po chăng đấy lô phe bên nhà nó mình chỉ có so dãy kìm oi po nó một trăng châu tiết đưa cả tha kìm oi po nó rồi cái oi châu bón sập sập nó một trăng châu tiết chết chăng chăng bón đây chết trong ban kìm châu nó lớp vừa mau riêng lục đà rì hay thà ok còn đặt vào năng do của châu ban này châu lùi chờn ban bồn chờn chẳng mà thà bờ lục thôn thôn chăng chăng anh nhẹ đào bùn phai sanh vào đó mình tu chui sanh tu bay cùng pung rì co sang về cái đó tu bay cùng pung rì co sang và put cái đó tại bờ mà prau biển chuyện chăng lục năng anh nhẹ phai sanh mình chỉ nè một cầm tro Phật Sa Sơn Sĩ Tế, lục miền sứt trâm tại ao đầm nằng, lục sông nữa miền sứt trâm tại ao đầm nằng tê, hoặc miền sứt từ riêng kia cái tê miền tên tàu không, ấy kì phơ tam sát thiệp bậc kê tư, đôi chia, sáy, Phật tử ca có miền này sang lục chỉ bảy hòn phong, đôi chỉ không sớm mai bổn Phật ca sấp bả mền bổn Phật dương tự tiết, tham gia bổn rừng rào đang chăm sâu chấp ba sâm tô, tại chăm bịa này dây ấy mà chăm và mùa cà phê với em sâu khai, miền Cru Sa chieng miền mùi nắng, cất cả bông chlu khnía ở đây bổn nắng ấy. Chỉ thầm ở đây có thọc chế đẹp là thơ của sol phơ ấy, ấy chân đài đọc bê l bê xa mà xa mụt bà rẹn nằm biên tớ đối thang kỳ trâu thơ cả lại thầm khol áp tế thiệt bê xa rây rơ cơ thiệt bà ông nâng chạy đầy ấy nâng hay miên thơ bà cao thơ ấy bì mê ấy chân á ấy bà thê rã có lục mô bạp nhôm ai lấy prasada này dưỡng bằng vậy nó biến hơi hay bột bò để sẵn nâng cùng bông tái rì khnhi thơ cần lại tụm con nơi sợi được thiết bọc bằng nhôm châu sầm lăng cà cú chia đẹp chia tầm năng cho nên bởi chẳng chia đặt là châu rùm ấy tam sự thiệt chia đặt là lúc còn là pram ấy miền tu nơi ti pram chẳng à lúc sống miền tu nơi ti pram bản năng này trong thời ấy miền miền tu nơi ti pram bản năng ở miền một châu thơ tịch ban tịch thơ chờn ban chờn vẫn nâng co châu ban đây nhiều mới chui phong ở đây ở chăng này chăng còn để prap đầm nâng vẫn nâng anh nâng dương phơi đầm bay nhẹ đợt tây ấy bờ bờ khuôn ấy ọt tiệt bờ khuôn ấy ọt xong khả năng phép còn phép này à khuôn này nữa tại bờ đầm bay nhẹ đợt tây đầm bay bờ xong đợt tây miền bị khọ pia ấy ấy chăng ai phép chăng bàn phép nhiều mới nơi vọt mà nâng miền bị khọ mà ông lục biệt lục khoa khát thạ bị ca chia ba và nhiều miền sự thi ấy chui lục ban bàn ná tam sự thi cho nhóm là nâng khế sự mẹp kế lục phép ban chẳng tay bậc luôn ấy ọt chư ngọt thì còn phép kế đây sự mẹp luôn này lục xong đi tần nom lại nâng nâng này vì lên tại kê bà là nè hơi bỏ lại sẵn nè để kê bà là nè lồng trái và miền tục thời đại ấy bạp trong gần nè thở ca chạy buồn chẳng trong khoảng phải chạy buồn với miền kỷ liên là phê diện năm sáu câu không đăng ngay chẳng bởi kê ấy bạp với dương bạp bàn kê bà nè hơi dương bạp bàn tại bởi kê mình bà nè thế ai bạp bàn đấy được bạp đạo bậc tha bạp đạo nhiệt luôn anh bạp đạo sạ bạp mà cha ấy ở nông bạp bàn tu mình bà nè có bạp bàn này tại bà mình tu tới tới bà bạn này bà kia ớt bà bà là nà tê chẳng á
hay bắt đầu rương nưng tí bỏ ra chi sva mây nưng khăng khăng à khăng pung chruh muay pdai bộ pôn nưng tha vi samana ta ngau nưng nô ruh bạ kế ngop bạ kế tiến bỏ chao tực tle đó chăm bạch một phơ chết đầy phơ sấy ta col sấy chẳng lâu còn muốn tàu vinh tức lâu mình nấu to vài thì bà buồn nó có thể hí bục vế dân chlúc nế khăn thẩm nhóm tha sẽ đây thẩm nhóm tức bà ông mên mà thơ ấy khó mùi dân mấy cơ thơ bà mát cả tiên đo bà ông chẳng có cục nhẹ luôn đó rất được thoáng cùng và thề rạ nông xong tổ lộp nhiều men ban chê tham ăn mình tham ăn lười bảo mạt đòi prasama samputte mình bây giờ xong tổ bảo ông tới bảo mình men bẹp bòn ai mùi tham ăn đây cất của trẻ thà phơ thả mẹ ai ai nà này vô tổ bố xong tổ tới bận báp với cao rồi chứ miền bộ vật rừng rào màu hột cao màu chỉ là lệ tức ở mình nhẹ nhàng chớ nè bảo mạt tích bận không ạ chúng mình thả cùng mơ nghĩ bà miền bà màn tích mình nói phó lắm dân cùng chú chất bà màn kê chẳng kê ọt đăng cả đôi hay cô chúng ra anh phô bản bà đoàn nẹ bà kai bà màn vì khổ xong ấy ấy nâng cùng sử bài ấy sử bài là hốt đo bà màn cạt tiên là hốt đo từ vì tư chỉ bịa lên sao tư chỉ riêng đi tôi chỉ thấy sờ bài chẳng nó mới chặt á mới chặt thật chặt nó về giờ mẹ chặt nó về cột sò tê hay dân bà mẹ chẳng hai việc bàn xây bà mẹ chẳng hai việc cào bon này ấy cào cột sò này ấy rồi cũng cào tạ thiệt bà mẹ nó nông khôn dân càng là càng lang cái đau cả hai càng là càng lang đừng chơi với cào bị đại ná bị si đại năng tê chẳng á cũng sờ bài chất nâng cao phẩm mát kê ấy sờ bài chất nâng cao chui kê vinh tư lo chiêng sờ bài chất nâng cao ảnh nô cua sờ bài chất nâng cao phẩm giai phẩm dôl khơi nâng cao khâu ấy dân chui phẩm dôl chân tư ảnh nâng tư vì cao phẩm chất cả rồi nè không phẩm giai phẩm dôl phẩm dôl một bàn thế có chất tục thầm mình miên bạn thì sai chứ nó bị chọp vậy nhưng đào sợ mọ thế mà nử lờ bị phục lộn này mình complete thà thiệt bảo mạt cả tiền nó về mình bán từ chui ấy tê còn bán chui cài prai mà nó sẽ đài về bậc cao từ cam pi về đây tê hay cam pi về đây từ bông đài nó cứ dân khuôn ai nâng ai cùng sờ bài chật chê kê mình to chứ là sờ bài chật đó nè nâng ba tháng á nè chê kê mình to đó phụ ấy việc căn là ở dân vô trở lắm chúng ta thầm mình nuôi sơn đan cho chó, khăng ban là chỉ môi sạch sau ấy chân tử thấy chưa thạc luôn anh khăng á, thôi ở giờ mấy, thôi luôn anh bảo mát căn là khăng à nó hay hiện từ bảo mát cả tiền đo khla đo tao đấy là ở đây, ý anh muốn chế anh mơ đấy à na chế tôi khổ thân anh chế đấy, và anh chế à na tôi ở khổ thân bạn anh hiền chế anh nói thưa ông chúng ta mình nói sơn đan thì chọn thế anh nói điểm mình chỉ ca sùng kêu hơi co chỉ nè bỏ bỏ sầm ăn mà nữa cọ xây thế mình nè đôi chỉ chọn nó bị bỏ sầm ăn tầm mòn tầm tia si luôn ấy nó cầm cái rồi slap chân tất cả na bị cầm slap ban về từ cầm riềm cái đó là na đã từ việc của thằng nào bị hiện nè chân sơn đan này sơn đan nè một chuối đôi co sơn đan nè một biệt biên là nè tuần sỏi hay đấy ban tra thà vô toàn đế nè toàn đế sốc ập tụt thế sốc tu sự tệ nè để biệt biên đòi ai nhà chìm buồn nè ọt ai nhà nó miên tô sở nè miên tô đo đọc tham mấy ban chắc tham bơ tụt biệt biên mùi nè khăng chiến viêm sâu hiền đầm sâu hiền ạ à, bạp nó bị ở sâu khăng này bị ở sâu phải hơn
chăng à bạc bạc không chặt nó bị ắt ắt sâu pull chân khăng này bên đập về biệt biên nẹt để sau chiến chế và tích nẹt ắt to ắt to ắt ắt to với máu u sờ bài chân u sờ bài chế cái nó khăng lăng khăng lăng bộ cái ắt to nó ấy tôi à sờ bài nâng à riêng chế và mang sấy cái nó bạc với cái khăng bạc với cái nó khăng không chặt nó vừa pull đòi à sấy cái đây nó vừa đăng thạc mẹ nà thử ai ai nhảy à cái lạnh à để dân phượt bạn nè tuần sau rồi có bỏ mạng nè tuần sau ấy cái tòm cá thấy cực thầy dân chén nó sẽ kia nữa ba pin bật túc anh nè này anh cần làm nhà chân thế mình chọn cài mình cực xa lần với ta bạn đang viêm bạn thề từ lơ nè tuần sau ấy thế thề từ lơ dân nè bỏ mạng thầy anh chén nè anh chê và nay về hiền to anh chẳng hạn là ngày ấy cũng ăn khnì ấy sập miếng khnì khnì tê miếng khnì khnì tê bám nó gọi là miếng khnì khnì một bưng một ăn ấy bàn đài là ngày chẳng bàn à bọn bị nứt á từ lời ca sai cục mà nư mấy bàn bị muốn dừng chê chê ấy so dù dù dân sợ bài trận chê chấm bởi mà nơi thì dân xài cục nâng chỉ mà nô chui nằm dân tâu lỡ với xong thà cả đêm toàn bàn xài cục đôi dân mình chê bỏ mạt kê để nâng này rứa cô bị thlọc chê thlọc bỏ mạt thlọc xây xây chân thơ đợt cục gọt tiếng của khơn châu thở ô ca cua tên là dây bịa để nằm ở chê hà phơ chật bỏ kê vinh nằm ở cái sọc sờ bài vĩnh lõ tạm bị chụp cọt năng máu nhóm chốc chê chốc ấy nhóm cứ tờ càng nghe nam miên phải giáo nhóm chui kê tờ mò nè anh ấy khơi nhìn ra nè chứng dương chắc tiêm toát à lát tập hò nông rôn chạm lật bạp bôn dương phóng đòi dương sạp cục dù tốt bà mát cả tiên pinh tập bật túc bầm bàn chế đôi mò chật ấy chẳng hay dương chạy thả lõ chả lòng thông tờ mò ប្រុសផែនខ្ញុំសូមនមស្ការលោកម្ចាស់គ្រូខ្ញុំណាមានសំណួរមួយចង់សួរលោកម្ចាស់គ្រូខ្ញុំណាតែងតែមានចិត្តទាស់ទល់ទើសទល់ហើយទើសទល់ជាមួយនឹងមិត្តរួមការងារព្រោះខ្ញុំកណាធ្វើការចូលចិត្តធ្វើស្អាតពេលឃើញមិត្តរួមការងារធ្វើមិនស្អាតខ្ញុំណាតែងតែមានចិត្តខឹងនឹងពួកគាត់ ពេលខ្លះក៏ទប់មិនបានក៏ទប់មិននិយាយបានពេលខ្លះខ្ញុំគណៈក៏ទប់មិនបានតែខ្ញុំគណៈត្រូវធ្វើចិត្តបែបណាដល់ពេលដែលខ្ញុំគណៈជួបមិត្តរួមការងារបែបនេះទៀតឬក៏ត្រូវកែប្រែខ្លួនឯងបែបណាលោកចាស់គ្រូអឺថ្មីគូតដឹងព័ត៌មានលើពីនឹងទៀតបាន ôi chậm lời chuyện lẹ bàn vì bị mất rôm càng nghe ta cọt phơ mình sàn nâng về kịp này chỉ được bỏ quát rước của cọt phơ ôi à vây để dân phơ nâng về từ chưa có kịch đài chẳng á mà rôm càng nghe mến cọt phơ mình sàn mến về mình sàn ta bỏ quát tại vì anh miền bắc bỏ đò càng nghe rôm tế anh nâng về mình trâu cài quát phong cái chật dương có vấn đề bởi áp hiệp càng nghe mình sẽ đọc bản năng với bác bó là càng nghe chỉ cầm càng nghe ru mà dân á dân dân mình ai bà đại bà đòi bản thế về tờ miền bị thị xa nó không rạch ra xung quanh càng nghe ấy ấy về tờ miền ông phải chung về tờ miền xây xây dân mình ai dây to được luôn ấy cơ dân ai dây không ngon và chung mới được cơ dân prap đo nên ai để ai prap bàn đầm bay chui sầm ruồi mình bay khá dân dây luôn ai mình bán bên tay dân ai miền bị thi sàn to luôn cọt ngắt ngắt đôi mình nói chơi miền miền bị thi chở nè dây luôn cứ prap tầm mà bị thi ọt cào nè ai cài prai cọt chung khá dân dây to mà bán vậy không ông bị chôm vậy không ông bị chôm bán prap nè chặt cả
vấn đề về sai từ lơ sát than là phép chữa sai để tham mình nâu không nâng chứng ở phép đã thơm mạch món ăn cao đi đường nâng chứng ban mà tha tôi là đăng lầm ắt bị càng nghe nâng càng nghe này khác việc chăn chay chẳng mến tay đôi chân mình ban bà bò đó phải giỏi càng nghe ru mày tiền nâng từ đường bọc quạt à vấn đề bảo bác cứ trở từ đọt sai ấy đọt sai từng chặt luôn phong đọt sai từng càng nghe ru phong đôi miền tây khác mà chân là vô lại được chầm chầm bị nhôm pro mà như vậy mà thấy có mọi việc cả năng coi nó là pen pen chạy đầy nước ngả bật tẹt nữa nhôm pro còn miền rừng pi làm cả nòng nè là còn sọp lưỡi mà như vậy chân ăn đòn này bật tẹt mà bị bẹp pon nó sầm núa nè để mình phải khai dân thắng chưa khóa là hưởng bỏ kế mình rương bì cà nóng krong mình krong ấy thơ sả lá ủ bật thà nó sả lá nóng cứ sả lá thông nóng cứ tăng ấp chìa môi nâng à khuyên sả bỏ bỏ tùm chạy đầy nóng cà nóng bờ sân dật phơ nhìn chắc mình à sả cổ vong mà cứ à khuyên sả lá thông à sả lá nâu hỏi ngay nâng còn là chỉ phần này tốt môi bỏ sả lá thông mẹ à sả lá thông mên tên nó cứ mở ấp chìa môi nâng à sả càng khăn ông bỏ chạy đây nâng nâng à hãy chạy cử hào vậy chạy cử hào vậy anh nhôm pro nâng dây cào bà rương môi tiết còn dây mồn nâu khăn ông bê tạm môi nâng môi tiết còn khơi cai bì ca rồi bỏ khọ xa mà này vì khọ mà ong đây thì mình xóm á tới có dây đam tàu na đấy cọt khẩn thả nâng cọt khơi cho về mình xóm cọt khai niệm xây mơ tới người lô kỳ tơ kỳ to ấy chẳng á cọt oi tham gì vậy ủa tham mê đặc kê hay rừng tí phí rừng xà lạ nâng hay thamá chá vô rực luôn hay bếm ruột cho bà kà la nhôm bảo rừng lốp thamá thà hú tức chết lắm nhôm cái thông thông ói hay cái chết kết khá bàn nhôm thà dây chân ọt trở còn dễ tích thôi chứ dễ chứ nó trời vì pro ấy lục côn gì nè đặng nằm kê gì mê kê nằm nâng bờ lục côn chia lục thầm mà đá nhôm ọt ôi lục vô lệ và nói dương chỉ mê nằm nâng hay dương thay ọt chồng dễ chồng ấy mình chẳng đâu cùng thua mê kê ấy mà thà chấp bằng dễ kê ọt sạp thế à rương ớt đắp chỉ rương mùi tiết dương trồng bồ mùa là hai thằng mấy bàn dây mình ban còn tới bồ dây ớt vị thi hay cái nâu ta mình sẽ đắp à nắng tam tần nào đó bây giờ có prom bàn ớt đấy có thà chứ phần sầm khán dương ban thôi càng nghe sát nông niêm dương chỉ mê được nhôm chứ còn lực luôn còn nhôm côn bỏ nhôm lục côn đang sẹp á, đòn ná còn nấu tạ côn nhôm đấy, nhôm dễ được ca khoa, nung niêm nhôm chỉ nhôm chỉ ư, được bền năng chắc nhôm dễ lục côn, phần bờ lục côn mình sẽ à nắng nhôm ở đây khỏi chứ thà đằng hay mấy côn phải phải mấy, còn phà biển đó đôi côn hồn chắc là lấy cái thốn mấy cái ca ấy cái miên đỏ côn đi đấy, vẫn ta đăng thật côn phơ ấy mình sống nhóm thở ta hào như vậy ta à rương kê sẽ đáp kê mình sẽ đáp à nâng chỉ rương xây mùi tiệt bần thấy nhóm ở đây cái đó vậy nhóm ăn vậy vậy ọt miền ọt miền mòn vậy thắng đăng đai tạc xưa lần vậy nhóm ọt phở viện nâng này nâng này cái mà
bậc cai cả là nhôm mà thôi chứ. Chẳng chậm mơ chậm dậy mà chẳng. Đã rương mùi tiệt, rương xà lá nữa. Anh có việc bọn ca nghe rùa mày. Có biết chạy cực rùi hỏi, cực nóng ọc đôi tràn đó, cực nóng đôi phụ mùi bọn bọn đó. Rồi có tùng mơ nó một đó. Phlịch mà phlịch ở chùm nôn lôi để chạy cực ọc. Thì thầm áo việc ọc trong bà cây. Nhôm thà lục côn từ sọc kreu từ bà tê kế khơi nhé. Cả lại cái thơ chỉ chạy đây, cả lại anh cổ rút. Cái miền thlia chung vinh đa. Miền ná đa thơ cả lại anh sẽ là chăn ấy một chọp. Cả lại anh cổ rút chân thế. Hay ta thơ chẳng á, miền cổ rút cả thế. Hộp chọc nâng chọc ta mình nâng đo chạy đây bà đó. Cái miền xây cua ấy cổ rút thế. Ất thế, ất lò. Mà tha chả lâu thơm mạch nhộm bờ chả cử hỏi vậy chả cử hỏi dương anh nó cài phải bán lô tà lợn à kia cho ngố dương cài mày cả à lâu bờ dương cái dương nó ọt tịch lại đồ của lại anh đó dương cầu đó thì mà nó với một toàn giấy dương chả cứ thành dây mình cầu vì miền à anh à cái tụ tự thể giống mà nó chả cứ tham bài cho bạn giấy mới cần lại cầm ca cha bạn giấy bả nhung bộ ham ham vì muốn bộ ở bàn ham cái bóng rồi cái thơ hào chẳng vậy ha lấy nhung ở bậc khom ấy vận tay bị cha nam mơ bờ thơ hào thì là hộp chọc với nâu nâng cho ta pin nâng đo chạy đáy xuống ta chạy đáy nó và tung chạy đáy nó cua gì đi group ạt hay bạn phải không? Ôi, thầu rơ, thở hơi sấn á, chỉ mới ta slap off chẳng mà rơ, na tha chẳng mỏng, có ta khmien dây chẳng thế, dây chẳng khmien từ tua khâu trâu hình tích, tí mũi bầm mạt, song khà, bọc quạt ta quạt chả năng slap muốn chớng à, hay tí pí sơ mai mở sơ la nâng men lôi bò con nạc cam ca men lôi bò lô cha nè lôi bò thì sát chở nè muốn thua hết nè chẳng nụ dân chong cài prai sơ la nô lo xó sạp thì dân vây sơ la mùi tùm khô nô chào chẳng sư thả rụp hiếp mơ tao mệt mình dân nâng chìm mình nâng ọt miền cầm nâng vên chẳng ai thơ khuyên plong thơ khuyên cầm nứt mà là con chào kê nâng kê phố mày nè mà chả lôi đứa cô bò sát nâng pro mày sả là sát chạy hay vầy chào nè thơm án đâu ta mần chong nế hên nào hư chẳng bá nhô bá có chô bạc khẩm có thà ê nhô mọt bạc khẩm ê ngợp chô nhanh dây ấy là nhôm tròn dây dây hai ấy bên à thằng mày nó lơ là côn đấy sờn dây mình dây của bán bên à đường tì tăng sờ lá nó nhôm chạm mơ ta là tập hoa lê chạm mơ là khu san rồi chia và cái đường của mình và cái đằng lực năng nhôm thả chẳng ạ này có ăn bọc hòm này bên đây có chạm mơ là tập hoa thà mơ mà đong đi lục hữu san được chưa và cài được cái mình cái mơ lực nó đã xảy bàn rồi cất cất phanh cùng liền đó tao bê pha từng dây cho môi cái nãy cam ca chai bây giờ cất đâu cất mấy bà ấy phỏng à dương cất thấp bà của dương anh nhà đôi cất phơi chẳng hỏi có những cất về hùa cận cà bật phò đã bền giấy men say ba giấy bây giờ hai phò cả nó không bao gồm cá men còn có dồi trắng đấy có thả chỗ cái đọ cưng nâng chào tàu phơi cả từ trường bàn bơi xuồng bơi ấy hay phơi sạch bọt chung với nhau
chẳng đôi mà thà chẳng thà cả nghĩa bà sân chỉ vì rương bọc kế với mình bắt đỏ cả nghề rúm ở nông dân bạch từ khai kế ấy có bán ai bạch dễ bàn này có cái bởi vì chỉ càng nghề rúm vì bà phò bà giỏi rúm vì mình dễ mấy cả là người vì khôi bà giỏi chẳng bàn mà thà chào dạng mạch nó mình chơi nhé tôi là hiệp trợ sẽ đây nhận nà rồi tiền rồi lê đi lối lùm chắc rút cả nà trong bàn sự phư chia tự sắc hà sự bì ta tự rô cả lại nà nữ rông bông màu phần nâng miền bỏ lộ thầm mạc miền bàn công trong ấy tê cất cả sông bỏ lụa tới cả thoải ăn ở nhà tới có kết thà dừng bỏ chạy nhưng có chạy một cục đây hay dáng là dừng chẳng từ tình vì cái lạnh cọt nó có lõ cọt miên bỏ bùm triêm lụa và thì mà có plek ta hơi thay thay và mà nó nâng phò cầm rai từng ở nâng rồng bùm nè chân anh mình chân anh nhé nâng mình bẹp bòn thầm thế và mình mà có cực thả ôi quạt chân anh khá có lõ đây thử ọt chân anh xót có việc miền lùi nà phê tực phương này này hay mà giải tiết được thả chân bọc bà mán cơ dân chạy ọt cổ bà dân mình đang chùm nôn nè riêng hay mà giải tiết miền bê dân chạy nâng nè riêng về miền tịch là môn mình du tới miền này riêng tâm tới chọn riêng đây chân tới rồi phâu về chạy ở tới dừng chọn bỏ mà đoan tiếp còn được của bạn chân có anh ở nhà cột sông tới cột mẹ anh nhà được cột bỏ tới mẹ luộc hay mà giang tiếp nhà đây tự tính và hai chị ai vô chật tục đã riêng chuyện chạy có mà cực của tình nó bỏ lôi á lôi tới bỏ cực là thật giỏi bây giờ phâu đã anh tên năng chỉ chất là xa môi đấy mà nuôi dưỡng miễn phí khá là bọt tình hiện thay tích để ôi tùm lại về à ôi free free nó được mạch ăn tập ban free đó được mình miễn tùm lại á nên và sân giữa lỗ ưu tiên hoa đôi giờ kịp ba riêng vẹn chủ chết xây và vô pin chạy pin châu ấy miền sẽ thông đông tham ăn sẽ đạp tôi miền ấy chào này vẫn khăn là ở từ cái đạo tầm lay mà nẹ và nó ấy chân tấu mà nước đôi thể à nó đôi vừa oh, cha đôi vừa miền tầm lay bằng đồ sẽ đạp đòn dây free món chân ban nâu sau cái chán phơ xe mà nè phơ à thọt nó cứ bằng tình sự bọt trồn nơi ô xử lý giống miền lộp môi nó chân chết ô xử lý nó dây tới cái lụa sự bọt đại miền miền lộp môi lộp sai mà lộp sai lộp phở thọc show môi chân tới hay lụa sự bọt an môi màn cho nó nè bục on lại nè nằm ở miền sấy miền sấy thay chiêng sẽ chạ thua nông tiết miền sấy thay chiêng à sự tập và than ấy ấy nâng tiếc là dùng mẹ bạn để bạn không chịu vượt đồng vì miền sài tây vì ăn miền đây vân đào kê tiếp chỉ có bạch chỉ có bô ấy giống này có bạch có bô ấy giống đó có về mà nói trẻ ôi tầm lay tư thằng cười sẽ đạp tới vô chết tôi đã đâu tần ta thằng cười vô chết tôi đã sẽ đáp tần nô ngay tới mai những dây tham mà đa nâng cả đói phải vô tham mà đa mê điên tham mà đa nâng cả đói ta mình vô chết tôi đã bị ăn tần nô tệ bị ăn bơ rùa ấy tệ tôi cực cất bị cha na tới chẳng khơi nhé bạn nẹt để cọt đạp vô mùi mũi khơi cọt cọt bài chết cọt đấy cọt khơi tầm lại bạn đạp ấy là lư lư an ta là bò đang free này miên say thì họ được sập hâu chẳng mùi lụa mùi ọt lụa miên ấy khó khăn nhé quần là phèp sập hâu nó phần đó lụa tóc đôi mà nô ao tầm lại về ao free đôi ọt sau miên tầm lại
vậy chẳng mình tha bỏ hỏi mình chay á bỏ hỏi thở chay chẳng ấy bằng một khoa cái chọn từ rô rô một bàn để chẳng có miên ôn vô nó sập mai nó đã được mọi mà play nó còn bỏ chay nè chọn bàn để chẳng mình ta với miên cái loại cô rôm phum nó nhưng mình chỉ chỉ này ấy chán sập hầu muối với mình chỉ thay một bàn đấy chà chà bị đám có thể xây dựng phâu lộ đấy nó vậy rồi ta bỏ là bếp chai chỉ thăm một tiên sau máy bị đám miên là che để mà mờ rồi nè để con miên chấm này chà hôm nay bật thô hôm nay bột sạch này nó còn lộ dựng phâu đấy còn chúng ta bao còn kia hay còn xe rồi phơ ấy lụa ấy tại miền chạy thầm mà tiên miền này chạy hơi theo đôi những miền nhà mơ nữa có cả hạt đây nữa có nền nền ở đấy kì phơ bồn ấy mua chân tất ban kì tự bỏ phơ phơ ấy lụa ở chạy thầm mà tiên này chân rồi mày bị đá miền này chân này tại bờ rồi mẹ nẹt xe xe rồi phơ hay bỏ chạy chỉ thầm mà tiên đỡ lâu mà không sao miền này dừng rồi mày đi miền là biết bỏ chạy chỉ thầm một tiếng đó miền sao máy thầm kêu kẹm đất bút sờ vuông mau hay bắt to mau tham à ấy nó có thọc tật phơi chăng ấy chăng ấy nè tại vì muôn năng máu miền này nè sờ phơi cứ say free lụa đây free chạy mà này đấy chạy miền tận này cái thợ bồn ấy thông thông vô sờ phơi nà mũi tự bỏ chạy miền vì muốn nên chân màu cũng có bình năng hơi mình bắt to từ tiệt tề hay sau cuộc từ tận ca lõa nâng khen là sau một đại cõi về với nâng mong được đại sau mà bên ích chăm cái nát mát sôm mascara nâng chân anh